Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang ƀing phung djru đaŏ, tŏng krah amăng Jrai Pleiku ƀing ta. Ƀing ta dưi truh pơ anih sang Yang Ơi Adai, plei Breng anai. Ƀing tơlơi ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai, hmâo tơlơi pơjơnum đĭ ai amăng hrơi anai. Blung hlâo ƀing ta kiăng kơ pơyơr đĭ bah jơlah ƀing ta kiăng kơ adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ tơpul adoh tăt đĭ hơbĭt. Mông anai rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo pŏh amăng mrô adoh 57, 57. Đaŏ hĭ kơ Yang Yêsu Krist. Ƀing ta adoh dua jơlan, ta hmư̆ tui anai, laih anŭn ta ăt adoh tŏ tui dơ̆ng amăng dua jơlan dơ̆ng. Đaŏ hĭ Yêsu Krist, đaŏ hĭ kơ Yang Yêsu Krist, đaŏ hĭ kơ Yang Yêsu Krist, Ih jing Khua Yang mơ̆n. Gưt hĭ kơ Yang Yêsu Krist, gưt hĭ kơ Yang Yêsu Krist, gưt hĭ kơ Yang Yêsu Krist, Ih jing Khua Yang mơ̆n. Đuaĭ tui kơ Yang Yêsu Krist, đuaĭ tui kơ Yang Yêsu Krist, đuaĭ tui kơ Yang Yêsu Krist, Ih jing Khua Yang mơ̆n. Iâu laĭ kơ Yang Yêsu Krist, iâu laĭ kơ Yang Yêsu Krist, iâu laĭ kơ Yang Yêsu Krist, Ih jing Khua Yang mơ̆n. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta kiăng kơ adoh bơni Khua Yang ƀing ta amăng mrô 234, Đuaĭ tui kâo. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua, hmư̆ yŭ ƀing ta adoh jơlan klâo. Đuaĭ tui Kâo, đuaĭ tui Kâo. Ơi Adai, ih răng tăng Kâo mă brơi. Đuaĭ tui Kâo, đuaĭ tui Kâo, đuaĭ tui Kâo. Pơgiŏng ƀơi ta Kâo lui tơlơi huĭ. Kơnang kơ Kâo ƀu rai či tŭ. Kơ tui, sut tui či yang ta ih. Đuaĭ tui Kâo, đuaĭ tui Kâo, đuaĭ tui Kâo. Kâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Chương trình Hội đồng Bộ Linh Giáo phẩm, Quỹ chấp sự, các ban ngành và toàn thể con cái Chúa người Jrai khu vực Pleiku xin được phép bắt đầu. Kính thưa quý đoàn thể Chúa cùng quý con cái Chúa xa gần đã có mặt tại nhà thờ Plei Breng. Cảm tạ Chúa đã thành lập và đồng hành và phát triển hội thánh của Ngài giữa mọi người Jrai chúng ta. Hàng năm, ban đại diện tổ chức chương trình bồi linh cho quý tôi con Chúa. Vì người Jrai ở Gia Lai khá đông và rộng lớn, nên ban đại diện chúng ta chia làm ba địa điểm để tổ chức bồi linh. Khu vực Đông Nam được chia làm tại Krông Pa và Ia Pa, còn khu vực Jrai Pleiku được tổ chức tại nhà thờ Plei Breng. Thay cho ban tổ chức Hội đồng Bồi Linh Jrai Pleiku, tôi xin chào mừng và giới thiệu. Xin hoan nghênh chào mừng giới thiệu mục sư Nguyễn Hữu Bình, Tổng thư ký Tổng Liên Hội, là chủ lễ cũng là diễn giả buổi sáng ngày hôm nay. Xin mời mục sư. Xin hoan nghênh chào mừng giới thiệu mục sư Dương Quang Hòa, Ủy viên Tổng Hội Mục vụ tỉnh Gia Lai, diễn giả buổi chiều hôm nay. Xin hoan nghênh chào mừng giới thiệu mục sư Hanh, Ủy viên Tổng Hội Mục vụ tỉnh Gia Lai, cũng có mặt buổi sáng ngày hôm nay. Xin hoan nghênh chào mừng giới thiệu mục sư Phạm Văn Phúc, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai và các thành viên trong ban đại diện cũng có mặt buổi sáng ngày hôm nay. Xin hoan nghênh chào mừng giới thiệu mục sư Rmasol, trưởng ban hiệp nguyện khu vực Jrai Pleiku và các thành viên trong ban hiệp nguyện Jrai Pleiku. Xin hoan nghênh chào mừng giới thiệu bên khu vực người Bahnar cũng có mặt buổi sáng hôm nay. Đại diện cho ban hiệp nguyện Bahnar có mục sư Hoàng Ngân, mục sư Ninh và mục sư Dư. Đại diện ban khu vực Bahnar cũng tham dự buổi lễ ngày hôm nay. Xin hoan nghênh chào mừng tất cả quý mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo, truyền đạo tình nguyện là những quản nhiệm phụ tá của các chi hội điểm nhóm thuộc khu vực người Jrai Pleiku. Xin hoan nghênh chào mừng tất cả chấp sự chi hội điểm nhóm, ban điều hành các ban ngành và toàn thể con cái Chúa thuộc khu vực người Jrai Pleiku đã có mặt buổi sáng ngày hôm nay. Cầu xin Đức Chúa Trời ở cùng ban phước suốt cả chương trình bồi linh, để qua chương trình bồi linh, mỗi chúng ta nhận được sức mới từ nơi Chúa, tiếp tục theo Chúa, phục vụ Chúa một cách hiệu quả hơn, như chủ đề bồi linh năm nay, đó là sống đẹp lòng Chúa. Vì hội đồng này chủ yếu là người Jrai nên tôi xin phép được dẫn chương trình bằng tiếng Jrai. Ơ phung sang Ơi Adai. Tơdang ƀing ta lăng đih adai rơngit, laih anŭn ƀuh khul čư̆ čan ia rơsĭ, khul hlô mơnơ̆ng amăng adai, amăng lŏn, laih anŭn amăng ia rơsĭ. Hră Ơi Adai brơi ƀing ta thâo, Ơi Adai yơh hmâo pơjing rai adai lŏn wơ̆t khul hlô mơnơ̆ng amăng anŭn. Hăng pran jua hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta adoh bơni hơơč Ơi Adai mrô 14, Tha Yang Ơi Adai. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, hmư̆ ƀĕ kông brŏ, ƀing ta adoh jơlan 3. Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang bruă tơngan Ih ngă, sĭt yom pơphan ling lang. Kâo ƀu mĭn tŭ, kâo mơlai krơ̆ng đah mơdai, lŏn tơnah anai, ƀing nơ̆ng pơrơđah bruă Ih. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Tơdah kâo mĭn, Ơi Adai ƀu ơi Ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai, jing gleh kơ kâo thâo lu. Pơkiaŏ bơrkal, Ñu tăng tơlơi jrao kâo hăng hơ̆, Ñu tŭ drah djai, lăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta hrŏm hơbĭt, ƀing ta tơgŭ. Bơngăt kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai jing Pô pơklaih. Ñu jing Pô prŏng laih anŭn Pô mơyang biă mă. Bơngăt kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai jing Pô pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ơi Adai rai kơ, či hmâo tơlơi ur tao hơ̆, rai mă kâo glai, lăng anŭn ngăn kâo mơak. Kâo či kơkuh, kơkuh kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo mơak, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm brơi tơlơi mơyun hiam, amăng tơlơi jơnum rĭ ai tơlơi đaŏ mông anai. Rơkâo kơ khua pơtô Hanh, djru bruă sang Ơi Adai klôm, iâu laĭ pơyơr đĭ hơdră anai kơ Ơi Adai. Gơmơi kơkuh bơni kơ Ih Ơi Adai, jing Pô hmâo rơbeh blai tơlơi khăp, tơlơi pap, Pô tơlơi dưi mơyang prŏng tang hloh kơ abih bang. Čơdơ̆ng rơnŭk đưm đă truh pơ rơnŭk tơdơi adih, Ih yơh jing Ơi Adai ƀing gơmơi, Pô ƀing gơmơi khăp hăng kơkuh pơpŭ laih anŭn kiăng kơ mă bruă. Kơ anai Khua Yang gơmơi bŏ tơlơi mơak hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ding kơna Ih, ƀing mơnuih mă bruă Ih, rĭm čô ƀing gơmơi rai truh pơ sang Yang anai, kiăng kơ Khua Yang sa pran jua adoh bơni kơkuh pơpŭ pơyơr đĭ tơlơi ư-ang kơ anăn Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi bŏ tơlơi mơak, yua amăng tơlơi khăp pap Ih, Ih hmâo tui duah laih anŭn tui sem rĭm čô ƀing gơmơi. Ih pơkah pioh gơmơi pô brơi kơ Ih, kiăng ƀing gơmơi dưi kơkuh pơpŭ hăng mă bruă Ih ƀơi lŏn tơnah anai. Bơni kơ Khua Yang, tơlơi phrâo hiam Ih hmâo truh kơ ƀing Jrai ƀai ƀing gơmơi pơ Gia Lai anai. Laih anŭn Khua Yang, Ih pô mơ̆n dơ̆ng jing phung sang Ơi Adai Ih, amăng tơkrah kwar ƀing gơmơi pơ anai. Ră anai Khua Yang gơmơi bŏ tơlơi mơak, hmâo lu mơnuih ơ Khua Yang, pŏk pran jua tŭ jum Ih jing Khua Yang pô pơklaih, kiăng ƀing gơmơi dưi jing ƀing mơnuih lir gŏp glaĭ hăng Ơi Adai Ama, mă tŭ tơlơi pap, laih anŭn dưi hơdip amăng tơlơi pap Ih mơ̆n Khua Yang ah. Mă hơi tui tơlơi Ih pô čang, ơ Khua Yang, Ih hmâo brơi tơlơi jơnum kiăng đĭ tơlơi đaŏ kơ abih bang ƀing ding kơna Ih, ƀing tha sang yang, ƀing mơnuih djru bruă, wơ̆t kơ ƀing djru đaŏ Ih, amăng tơkrah ƀing Jrai Plei Ku ƀing gơmơi dưi akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai plei Breng guah anai ơ Khua Yang ah. Boh tơlơi hiam yun Ih ăt brơi ding kơna Ih, mục sư Nguyễn Hữu Bình, jing pô či hră amăng sang Ơi Adai klôm, ăt hmâo ƀô̆ mơta amăng tơlơi jơnum, laih anŭn či pơpha tơlơi Ih pô pơhiăp brơi kơ abih bang rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni kơ Ih Khua Yang, rơkâo kơ Ih ơ Ama, pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ñu, kiăng kơ Ama dưi hmâo boh pơhiăp Ih dưi ba truh kơ sang yang Ih, kơ abih bang ƀing djru đaŏ Ih, amăng guah anai kar kaĭ mơ̆n ơ Ơi Adai hơi. Ama hơi, gơmơi bŏ tơlơi mơak, yua mơ̆ng tơlơi pap drap Ih, Ih hmâo brơi yơh Gia Lai ƀing gơmơi dưi akŏ pơjing, hmâo rơma mơta, pă mơta anih anŏ ơ Khua Yang dưi pơtô giŏng yơh, amăng tơlơi jơnum đĭ tơlơi đaŏ. Ră anai Khua Yang jing anih tŏ tui, amăng thŭn anai gơmơi hmâo tơlơi akŏ pơjing. Kâo rơkâo Ih Khua Yang mơ̆ng Ơi Adai adih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang hơdră tơlơi jơnum ƀing gơmơi hrơi anai đa. Ih pô čông tăt, Ih pô ngă bruă abih bang, kiăng kơ Khua Yang abih bang rĭm čô ƀing gơmơi rai truh pơ sang yang Ih amăng tơlơi jơnum tal anai. Ƀu hmâo tơlơi hlơi pô či wơ̆t glaĭ hăng tơlơi đôč đač ôh, samơ̆ pran jua ƀing gơmơi či hmâo tơlơi đĭ ai, tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi či hmâo tơlơi mơplih, bruă mơnuă ƀing gơmơi či ba glaĭ tơlơi tŭ yua prŏng hloh dơ̆ng brơi kơ bruă mơnuă Ih amăng tơkrah sang Ơi Adai kơ ƀing Jrai Khua Yang ah. Ama hơi, mông anai, gơmơi iâu laĭ kơ Ih, Ih rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing mơnuih ngă bruă, čơdơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ih, pô tăt gai tơlơi jơnum guah anai. Ih pha brơi ñu tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, Ih brơi ñu hmâo tơlơi hơđơ̆ng mơak mơ̆ng Ih, kiăng kơ Khua Yang dưi čông tăt abih bang phung sang Ơi Adai Ih mŭt nao amăng tơlơi jơnum bŏ tơlơi hiam mơak. Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing khul adoh či adoh bơni kơ Ih, rĭm ba jơlah, rĭm tơlơi adoh ƀing ñu hmâo prăp met laih yơh. Khua Yang rơkâo Ih yua abih bang tơlơi ƀing ñu hmâo anŭn, kiăng kơ pơrơđah brơi kơ tơlơi khăp pap, kơ hơdră jơlan hiam klă Ih, hmâo ngă brơi kơ abih bang mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Bơni kơ Ñu Khua Yang, anăn Ih dưi hmâo tơlơi guh ang. Tơdah pran jua ƀing gơmơi thâo hơ̆k kơdơ̆k mơak mơai, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ anăn Ih. Ih pha brơi mơ̆n abih bang ƀing mơnuih pĕ bruă pĕ kơtar, hăng abih bang tơlơi pap gơñu mă tŭ mơ̆ng Ih. Rơkâo Ih yua tơlơi anŭn kiăng kơ Khua Yang dưi mă bruă kơ Ih hăng tơlơi mơak hloh, laih anŭn hiam hloh kơ abih bang mơ̆n Khua Yang ah. Ama, gơmơi ăt hmâo mơ̆n lu gơnam yua amăng tơlơi ƀing gơmơi jơnum. Đơđa pơčrang rup, đơđa mă rup. Ơ Ơi Adai, gơmơi kiăng biă mă abih bang mơnơ̆ng ƀing gơmơi yua. Ăt ƀu hmâo tơlơi hơget gun găn ôh, kiăng dưi pơčrang, kiăng dưi pơrơđah, kiăng dưi pơđung hyu. Abih bang bruă mơnuă, tơlơi gơmơi adoh bơni, tơlơi gơmơi hrăm, tơlơi Ih pô pơhiăp kơ abih bang ayŏng amai adơi dưi hmư̆. Khua Yang gơmơi čang rơmang Ih pô pơgang djru, hăng abih bang hơdră jơlan tơlơi hiam klă Ih anŭn, dưi tuh hơơč mơyun kơ abih bang bruă tơlơi ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih guah anai. Bơni kơ Ñu Khua Yang, ƀing ding kơna Ih taih jĕ, ƀing tha sang yang, ƀing mơnuih djru bruă mă bruă amăng rĭm boh plơi. Ƀing hmâo rai yơh amăng sang yang Ih guah anai. Rơkâo Ih Khua Yang prăp met pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi, kiăng gơmơi mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bŏ tơlơi hiam mơak. Djơ̆ kar hăng boh hiăp Ih laĭ: Ơi Adai jing Yang, anŭn yơh hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ñu, gơñu khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ. Khua Yang rơkâo Ih djru ƀing gơmơi nao pơ anăp Ih hăng pran jua hơ̆k kơdơ̆k mơak mơai. Thâo klă rơđah biă mă Ih jing Ơi Adai, dưi năng lăp ƀing gơmơi pơyơr đĭ abih bang tơlơi hiam hloh, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi. Ih djru ƀing gơmơi Khua Yang thâo hmâo abih bang mông mơnit lir gŏp anŭn, dưi mă tŭ tơlơi hiam yun mơ̆ng Ih pô bă blai kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ah. Sa wơ̆t dơ̆ng Khua Yang, gah rơngiao kơ anih kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, ăt hmâo lu ayŏng amai adơi ngă bruă mơkŏn, kiăng djru brơi tơlơi akŏ pơjing tơlơi jơnum hrơi anai. Ama rơkâo Ih pô pha brơi abih bang hơdră tơlơi akŏ pơjing tơlơi jơnum Ih guah anai, dưi hmâo tơlơi hiam mơak, čơdơ̆ng mơ̆ng hơdră pơphŭn guah anai truh kơ klăm kênh, ăt dưi hmâo tơlơi hiam yun soh sel Khua Yang ah. Gơmơi rơkâo Ih pô mă pơđuaĭ hĭ mơ̆n abih bang tơlơi hơget gun găn. Pran jua rŭng răng, ƀôdah tơlơi hơget ngă kơ ƀing gơmơi rơngiă hĭ tơlơi kơčăng amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ guah anai. Rơkâo Ih sut lui abih bang tơlơi anŭn ataih mơ̆ng ƀing gơmơi đa Khua Yang ah. Pơyơr jao abih bang hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, pơyơr jao abih bang ƀing ding kơna Ih, ƀing mơnuih ngă bruă, hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ană sang Ơi Adai Ih, hmâo laih amăng ƀô̆ mơta amăng tơlơi jơnum guah anai mơ̆ng tơngan tơlơi pap Ih. Ih čông tăt nao hrŏm hơơč mơyun kơ rĭm čô ƀing gơmơi amăng abih hơdră tơlơi jơnum hrơi anai đa. Gơmơi bơni Ih Ama, gơmơi iâu laĭ anăn yom Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ƀen. Sang anŏ ding kơna Ơi Adai pơprê brơi tơlơi adoh tơdơi kơ hơdră tơ anai. Bây giờ có lời khai mạc, xin trân trọng kính mời mục sư Phạm Văn Phúc, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai. Kính thưa mục sư Nguyễn Hữu Bình, Tổng thư ký Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Kính thưa mục sư Dương Quang Hòa và mục sư Hanh, Ủy viên Tổng Liên hội Mục vụ tỉnh Gia Lai. Kính thưa các đầy tớ Chúa trong ban đại diện, quý đầy tớ Chúa trong ban hiệp nguyện Bahnar và ban hiệp nguyện Jrai Pleiku. Kính thưa toàn thể quý tôi con của Chúa trong các hội thánh thuộc khu vực Jrai Pleiku. Trước hết, tôi xin có lời chào mừng và hoan nghênh hết thảy các đầy tớ Chúa, con cái Chúa xa gần đã đến tham dự ngày hội đồng bồi linh hôm nay. Kính thưa hội đồng, cảm tạ ơn Chúa, cũng như năm 2024, năm nay Chúa cho Ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai cũng đăng ký và tổ chức sáu hội đồng bồi linh cho các khu vực ở trong tỉnh của chúng ta. Hội đồng chúng ta đây là hội đồng thứ sáu, cuối cùng ở trong năm 2025. Ngày hôm qua, Chúa cho hội đồng bồi linh tại nhà thờ Plei Brento cho các hội thánh khu vực 3, tức là các hội thánh Chúa trong vòng người Ba Na. Thật là phước hạnh. Kính thưa hội đồng, nhìn thế giới của chúng ta với quá nhiều sự bất ổn đang xảy ra. Trong nhân loại thì nước này dấy lên nghịch cùng nước khác, chiến tranh hiện đại đang xảy ra thật là khốc liệt. Đói kém ở nhiều nơi, dịch lệ đã và đang xảy ra kinh hoàng. Nhìn những hiện tượng xảy ra trong thiên nhiên như động đất, sóng thần, lũ lụt, hạn hán, vân vân. Chúng ta đang sống trong thời kỳ cuối cùng. Trong thời kỳ cuối cùng này, tội lỗi gia tăng, đạo đức con người ngày càng suy đồi, lòng yêu mến Chúa của phần nhiều người sẽ nguội lạnh. Ma quỷ cũng giận hoảng mà quấy rối hội thánh. Tà giáo nổi lên nhiều nơi để dỗ dành nhiều người. Những điềm báo về ngày Chúa Giêsu trở lại như là đầy đủ. Kính thưa hội đồng, cảm tạ ơn Chúa cho các hội thánh Chúa của người Jrai chúng ta, người Ba Na ở trong tỉnh chúng ta phát triển mạnh mẽ và đông đúc. Trong thời gian qua, cảm tạ ơn Chúa vì nhiều nhà nguyện đã được xây dựng xong và đã được dâng lên cho Chúa. Nhiều chương trình trại bồi linh cho những người trẻ, thanh thiếu nhi trong tỉnh của chúng ta được tổ chức. Nhìn thấy công việc của Chúa, chúng ta hết sức cảm tạ ơn Chúa. Cảm ơn Chúa, Ngài biết nhu cầu của tôi con Chúa được thúc đẩy bởi lời của Chúa. Ngài cho phép Ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai chúng ta hiệp với Ban hiệp nguyện người Jrai Pleiku chúng ta ở đây tổ chức ngày hội đồng bồi linh năm nay cho tôi con Chúa trong Ban hiệp nguyện Jrai Pleiku chúng ta. Cảm ơn Chúa cho đầy tớ Chúa là mục sư Nguyễn Hữu Bình, Tổng thư ký Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đã nhận lời mời và đến để giảng lời Chúa bồi linh cho hội đồng chúng ta buổi sáng với chủ đề chung là Sống đẹp lòng Chúa. Chủ đề sáng nay, mục sư diễn giả sẽ giảng là Người Cơ Đốc tin kính, nương trên phần Kinh Thánh Rôma đoạn 13, câu 11 đến câu 14 và câu gốc là Rôma đoạn 13, câu 4. Buổi chiều, mục sư Dương Quang Hòa, Ủy viên Mục vụ tỉnh Gia Lai, sẽ giảng lời Chúa cho hội đồng với chủ đề Âm nhạc trong sự thờ phượng, dựa trên Kinh Thánh trong Thi Thiên 150 và câu gốc Thi Thiên 150 câu 6: Phàm vật chi thở, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va. Ha-lê-lu-ya. Xin trân trọng kính mời hội đồng cùng đứng lên và chúng ta cùng đọc rập ràng câu gốc chủ đề buổi sáng hôm nay trong Rôma đoạn 13 câu 14 được chiếu ở trên màn hình LED của chúng ta. Xin chúng ta cùng bắt đầu. Hãy mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ, chớ chăm nom về xác thịt mà làm cho phỉ lòng dục nó. Hãy mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ, chớ chăm nom về xác thịt mà làm cho phỉ lòng dục nó. Với tư cách là trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Gia Lai, tôi long trọng tuyên bố khai mạc Hội đồng Bồi Linh các hội thánh khu vực Jrai Pleiku năm 2025 tại nhà thờ Tin Lành Plei Pren. Cầu xin Đức Chúa Trời Ba Ngôi ban phước cho hội đồng và xin Đức Thánh Linh tể trị, ban ơn và điều hướng hội đồng trong thánh ý của Ngài. Amen. Xin trân trọng kính mời hội đồng đồng an tọa. Tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai, tơpul adoh tal sa, anŭn jing sang anŏ ƀing ding kơna Ơi Adai. Adoh bơni kơ Ơi Adai mrô 537. Hơdip djơ̆ tui bruă pơ anăp. Rơkâo tơpul adoh sang anŏ ƀing ding kơna Ơi Adai Jrai Pleiku. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng hrơi tơlơi phrâo hiam truh pơ kwar Gia Lai. Brư̆ hrơi mrô ƀing đaŏ amăng kwar Gia Lai đĭ tui, laih mrô ƀing ding kơna Ơi Adai ăt đĭ tui kar kaĭ. Jrai ƀing ta hmâo 55 čô khua pơtô, 24 čô khua pơtô jao, 83 čô pơtô, 24 čô pơtô pơyơr, laih anŭn klâo čô ding kơna Ơi Adai hlak pơdai ruă. Pơƀut glaĭ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai Jrai Pleiku ƀing ta truh kơ 189 čô. Ră anai dŏ hmâo lu ƀing mơnuih dŏ hrăm boh hiăp Ơi Adai. Pơ anăp či tơbiă jing ding kơna Ơi Adai. Philip črăn 3 lăn 13 lăn 14. Ơ adơi ayŏng, kâo ƀu pơmĭn ôh kâo hmâo mă tŭ laih tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo kơnơ̆ng ngă sa mơta tơlơi. Kâo wơr bĭt hĭ khul tơlơi hơget gah rŏng, laih kơtưn nao pơ anăp. Kâo ruai kơñăm nao pơ anih pơrơčah, kiăng dưi mă tŭ brơi tơlơi iâu Ơi Adai kơ amăng Krist Yêsu. Wơr bưp tơlơi lông lăng, tơlơi gleh tơnap tap, čang rơmang ƀing ding kơna Ơi Adai hơdip djơ̆ tui bruă pơ anăp. Hră tơlơi pơhiăp amăng hră Pơrơtưh črăn 3, lăn 9, črăn 10 ñu čih tui anai: Mă bĕ kŏng ngăn laih anŭn boh hlâo hlang ih kiăng ngă pơư pơang kơ Yêhôwa. Tui anŭn sang gơnam ih či bă blai pơdai tơpŭng, laih anŭn djĕt boh kơbâo ih či bă blai tơpai phrâo. Hăng pran jua hơdơr bơni kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai, mông anai ƀing ta kiăng mă bruă Ơi Adai hăng tơlơi pơyơr. Rơkâo ƀing ding kơna Ơi Adai hmâo ruah laih djru bruă mă tơlơi pơyơr, ƀing ta djru bruă mă tơlơi pơyơr mơguah anai. Ƀing ta pŏk hơbĭt tơlơi adoh mrô 134, tơdang ƀing ding kơna Ơi Adai mă gơnam pơyơr. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Hmư̆ bĕ gong bruă, ƀing ta tŏ tui jơlan 3, jơlan 4, mrô 134. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, bơni tơlơi hơdip Ñu song mă laih. Bơni tơlơi mĭn, tơlơi mơyang, tơlơi kơkuh pơyơr. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi ngă tŏ ngă tui tơlơi Ñu kiăng. Brơi tơlơi kâo rơbat amăng jơlan Ñu. Brơi ngă kâo hmư̆ hăng asăp Yêsu. Brơi ngă kâo tŏ mĭ hơ̆t Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi ngă kâo tŏ mĭ hơ̆t Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi ngă kâo tŏ mĭ hơ̆t Ñu. Brơi kâo lăng bơni kơ Yêsu, kâo ƀu kiăng lăng hơget pơkŏn. Ngă kâo mă ƀu tha yang nanao, lăng kơ pô djai pơplih kâo. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, lăng kơ pô djai pơplih kâo. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, lăng kơ pô djai pơplih kâo. Ơ ling lang adai yom pơphan sĭt, Yêsu thâo kơ abih bang pơtao. Kiăng iâu kơ pô Ñu khăp biă mă, brơi kâo pơdơi kơ yua čang Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, kâo Sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ hơbĭt, rơkâo kơ khua pơtô ơi Hơ̆n. Tơdah prăp anai, pioh mông iâu laĭ, pơyơr gơnam pơyơr. Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Anăn Yang Yêsu Krist gơmơi iâu laĭ nao ƀơi anăp Ih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih jing Yang hiam klă. Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ama hơi, hrơi anai jing tơlơi mơak prŏng biă mă, hmâo tơlơi akŏ pơjing jơnum đĭ ai kơ abih bang ƀing djru đaŏ, ƀing tha sang yang, ƀing ding kơna mă bruă kơ Ih. Anai jing tơlơi mơyun hiam kiăng kơ pơdơ̆ng đĭ bruă sang Ơi Adai Ih đĭ rai kơ prŏng. Gơmơi bơni Ih brơi gơmơi dưi găn laih amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Hơdră hmâo anai jing tơlơi pơyơr kiăng kơ mă bruă kơ Ih hăng jên kăk hăng dram gơnam. Hăng ană mơnuih gơmơi kiăng biă mă hăng abih pran jua khăp mă bruă kơ Ih hăng jên kăk. Wơ̆t tơdah ƀơi anăp Ih jing Ơi Adai phŭn kơ tơlơi pơdrŏng sah. Ih ƀu lăng yôm ôh kơ mơnơ̆ng hơget lŏn tơnah anai ñu jing anet aneo biă mă. Samơ̆ pran jua ană bă Ih ƀing djru đaŏ mă bruă kơ Ih hơdơr tơngia bơni Ih. Anai jing mơnơ̆ng yôm kiăng pơdah pran jua khăp mă bruă kơ Ih. Gơmơi bơni Ih biă mă Ama ơi. Tôm jên kăk gơmơi hmâo mă tŭ laih mơ̆ng ƀing ding kơna tha sang yang, ƀing djru đaŏ pơyơr kơ Ih. Gơmơi pơyơr đĭ mơnơ̆ng anai ƀơi anăp Ih, kiăng Ih mă yua amăng bruă sang Ơi Adai Ih djơ̆ tui hơdră jơlan hiam klă Ih kơ mơ̆n. Ăt gơmơi rơkâo kơkuh Ih jing Ơi Adai pô hiam klă, tuh brơi tơlơi bơni hiam mơyun kơ abih bang ƀing djru đaŏ, ană bă Ih kiăng khăp mă bruă Ih lu hloh dơ̆ng. Kiăng kơ mơ̆ng tơlơi anai mơ̆n, kiăng kơ dưi pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai amăng kwar Gia Lai, boh nik kơ ană čư̆ čan, Jrai ƀai amăng tring jum dar Plơiku anai, kiăng kơ sang Ơi Adai Ih đĭ rai kơ prŏng, kiăng kơ pơdơ̆ng đĭ ngă brơi anăn Ih hmâo tơlơi hing ang kơ mơ̆n. Gơmơi bơni Ih biă mă hăng abih pran jua pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ, wơ̆t tơlơi hơdip gơmơi ƀơi tơngan hiam klă Ih, kơkuh rơkâo iâu laĭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ƀen. Mơ̆ng anai hmâo tơpul adoh, tơpul tal dua, kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mă bruă kơ Khua Yang hăng tơlơi tơpă, laih anŭn hiam klă. Gưt tui boh hiăp Ñu iâu, laih anŭn pơyơr pran jua kơ Ñu. Anai jing asăp tơlơi adoh mrô 536, pơyơr drơi jăn mă bruă. Tơpul adoh tal dua jing tha sang yang sang Ơi Adai tring Pleiku hăng Đăk Đoa Sô. Amăng anŭn hmâo sang Ơi Adai prŏng, sang Ơi Adai aneh. Hmâo ƀing sang Ơi Adai plơi Ơi Yô, Čăm Prŏng, Ơ Đeh, Čư̆ Teh, Plơi Sao, Plơi Ring, Thung Dôr, Ƀong Phŭn, Ƀong Phrâo, Plơi Mơnŭ, Nhă Hiưn, Plơi Čuet, Dô Guah, Čăm Neh, Ia Lang, Plơi Khưn, Plơi Ngŏ, Plơi Ngol, Plơi Kơroh, Plơi Mơnang, Plơi Sơrngol, Ia Neng, Plơi Teng, Plơi Brŭk Ngol. Bây giờ hội thánh chúng ta cùng lắng nghe lời của Đức Chúa Trời được chép trong thư tín Rôma. Xin hội đồng chúng ta đồng đứng lên. Trân trọng kính mời mục sư nhiệm chức Rơmah Ham tuyên đọc lời Đức Chúa Trời được chép trong thư tín Rôma đoạn 13, câu 11 đến câu 14. Tôi xin phép đọc lời của Chúa được chép ở trong Rôma đoạn 13 từ câu 11 cho đến câu số 14. Tôi xin phép đọc. Hãy ăn ở như vậy vì biết thời kỳ đương lúc chúng ta đây. Giờ anh em từ ngủ thức dậy đã đến, bởi sự cứu hiện nay đã gần chúng ta hơn lúc chúng ta mới tin. Đêm đã khuya, ngày gần đến. Vậy chúng ta hãy lột bỏ những việc tối tăm mà mặc lấy áo giáp sáng láng. Hãy bước đi cách hẳn hoi như giữa ban ngày. Chớ nộp mình vào sự quá độ và say sưa, buông tuồng và bậy bạ, rầy rà và ghen ghét, nhưng hãy mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ, chớ chăm nom về xác thịt mà làm cho phỉ lòng dục nó. Ta cùng đọc câu gốc trong câu 14. Xin đọc lại một lần câu 14. Xin hội đồng chúng ta cùng bắt đầu. Hãy mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ, chớ chăm về người xác thịt mà làm cho phỉ lòng dục nó. Với đề tài Người Cơ Đốc tin kính, đây là chủ đề mà mục sư tổng thư ký sẽ giảng buổi lên. Xin trân trọng kính mời mục sư. Kính chào hội đồng, trân trọng kính mời quý vị đồng ngồi. Trước hết tôi dâng lời cảm tạ ơn Chúa và cảm ơn quý đầy tớ Chúa và ủy viên mục vụ ban đại diện đã dành cho tôi một cơ hội quý báu được trở lại đây để gặp gỡ, thông công và có cơ hội giảng dạy lời của Chúa cho quý ông bà anh chị em giữa vòng người Jrai. Chúng ta vừa đọc lời của Chúa ở trong thơ Rôma chương 13, câu 11 đến câu 14. Đây là một phân đoạn Kinh Thánh và trong lịch sử của Hội Thánh đã ghi lại về một giai thoại. Một người tin kính, đầy lý trí, lập luận, khao khát để mình có thể sống một đời tin kính tốt hơn, nhưng thất bại. Đó là Augustine. Augustine đã vận dụng lý trí, sự khôn ngoan của mình để có thể sống một đời tin kính. Cho nên ông đưa ra lập luận này, nguyên tắc kia, phương pháp nọ. Nhưng rồi ông đã trở nên một người sống ở trong phóng túng, thất bại trong con đường tin kính. Ông đang trong những ngày suy nghĩ trăn trở về thất bại đời tâm linh của mình. Và dường như ông chìm ở trong đời sống tuyệt vọng. Một ngày kia, ông vừa đi bộ ở trong vườn, vừa khóc lóc, và một ý nghĩ tiêu cực đã xuất hiện trong trí của ông. Có lẽ mình phải kết thúc cuộc đời trong tình trạng buồn thảm tuyệt vọng này. Ngay lúc ông nghĩ rằng mình phải kết thúc cuộc đời trong buồn thảm đó, đã có một tiếng nói vang lên trong trí, trong lỗ tai của ông rằng: "Hãy trở về, mở Kinh Thánh và đọc đi." Ông liền quay trở về vào trong phòng, mở Kinh Thánh để đọc. Thì ông mở ra đúng vào trong phân đoạn Rôma chương 13, câu 11 đến câu 14. Khi đối diện với lời của Đức Chúa Trời nhắc nhở, Augustin nhận biết tình trạng tội lỗi của mình, những thất bại của mình trong con đường tin kính. Ông đã chân thành trải lòng mình ra, ăn năn với Chúa. Và rồi lời của Đức Chúa Trời quyền năng biến đổi cho một Augustin đã từng sống phóng đãng, đã từng thất bại ở trong đường tin kính bằng nỗ lực cá nhân. Ông bắt đầu một cuộc đời mới, một cuộc đời tin kính Đức Chúa Trời, một cuộc đời sống đắc thắng và thành công cho Chúa. Cho đến nỗi Augustin đã trở nên một người đưa ra nhiều giáo lý, là một người đi tiên phong trong thần học và để lại nhiều công trạng nghiên cứu, gây dựng nền thần học cho hội thánh của Chúa từ xa xưa đến bây giờ. Thiết tưởng, quý ông bà anh chị em, khi chúng ta đã là một con cái của Chúa, rồi đặc biệt Chúa dùng mình là một nhân sự, là một chấp sự, một tôi tớ của Chúa, chắc chắn chúng ta đều có những khát vọng ước ao mình có thể sống một đời tin kính đắc thắng cho Đức Chúa Trời của chúng ta. Muốn được điều đó, tôi, quý tôi con của Chúa, phải là những người lắng nghe tiếng của Chúa phán truyền cho chính mình. Lời Đức Chúa Trời chúng ta vừa nghe đọc đó, Rôma chương 13, câu 11 đến câu 14, là phân đoạn Kinh Thánh cung cấp cho tôi, quý ông bà anh chị em, những điều cần thiết để chúng ta trở nên một người sống một đời sống tin kính, đắc thắng, đem lại kết quả cho chính đời sống chúng ta, cho công việc nhà của Đức Chúa Trời trên đất. Một người sống đời tin kính là một người biết tỉnh thức tâm linh. Lời của Chúa ở trong câu thứ 11 dạy cho chúng ta rằng: "Giờ anh em từ ngủ thức dậy đã đến, bởi sự cứu hiện nay đã gần chúng ta hơn lúc chúng ta mới tin." Ý nghĩa của tỉnh thức, khi đã nói đến tỉnh thức là có ngủ. Mà ngủ có nghĩa là lúc chúng ta bị điếc, là lúc chúng ta bị mê man. Quý vị đang ngồi ở đây, có ai là người từng ngủ mà mình vẫn nghe người khác nói, nghe tivi đang ca những bài ca nào đó từ một ca sĩ không ạ? Lỗ tai chúng ta lúc bấy giờ theo phương diện sinh học là điếc. Nằm đó, chìm sâu trong giấc ngủ. Thế giới xung quanh, người ta la, người ta khóc, chuyện gì cũng không nghe được hết. Khi chúng ta ngủ là lúc chúng ta bị mê man, bởi vì lúc bấy giờ không biết điều gì xảy ra xung quanh. Vợ khóc, chồng la, con đói, mình cũng không biết. Thế giới xung quanh không thể tác động gì, không có một cảm xúc gì ở trong chúng ta nữa cả. Đó là ngủ về phương diện sinh học. Ở trong phương diện thuộc linh cũng vậy. Sứ đồ Phaolô đang nói cho chúng ta ở đây, một người bị ngủ mê ở trong tình trạng thuộc linh, đó là ngay khi người này đang có một tư cách là con cái của Đức Chúa Trời, là người thuộc về Chúa, nhưng mà lại bị ngủ mê trong đời tin kính. Cho nên mang danh là tôi tớ con cái của Đức Chúa Trời, nhưng lỗ tai thuộc linh của chúng ta điếc, không còn nghe lời của Chúa dạy, không còn nghe tiếng Chúa phán gì với chính mình cả. Một người mang danh là tôi con của Đức Chúa Trời, nhưng ngủ mê. Đó là lúc chúng ta mê man với đời, chìm sâu ở trong những gì của đời cung cấp, làm cho chúng ta thỏa mãn, làm cho chúng ta có thể bị ru ngủ, không còn biết thế giới xung quanh, Đức Chúa Trời đang dạy gì, hội thánh của Chúa diễn tiến như thế nào. Và rồi cũng không biết đến thực trạng của chúng ta ra làm sao nữa. Cho nên ngủ là một tình trạng không còn ý thức để nhận định được thực hư như thế nào, hoàn toàn chiều theo tư dục của mình. Vì vậy, sứ đồ Phaolô nói rằng: "Thời gian anh em đã bị miệt mài trong ngủ mê đó, bây giờ cần phải chấm dứt. Bước qua một giai đoạn mới là tỉnh thức." Tỉnh thức ở đây có nghĩa là cảnh giác cao độ. Tỉnh thức ở đây là quan sát một cách tỉnh táo, không có buông trôi mọi sự như những ngày trước đây nữa. Nhưng bây giờ, tập trung, cảnh giác, tỉnh táo, thực hiện những gì mà mình thấy, nghe, biết, nhận để có thể tốt hơn. Lý do phải tỉnh thức đời thuộc linh, Kinh Thánh chép cho chúng ta: "Bởi sự cứu hiện nay đã gần chúng ta hơn ngày chúng ta mới tin." Cụm từ "sự cứu hiện nay đã gần" là chỉ cho chúng ta ngày Chúa Giêsu tái lâm. Ngày Chúa Giêsu tái lâm, đó là một sự kiện chắc chắn sẽ xảy ra. Ngày đó chúng ta nếm trải sự cứu rỗi một cách trọn vẹn và vui hưởng tất cả những gì Chúa cung ứng cho chúng ta ở trong nơi nước của Đức Chúa Trời. Và thời gian con người ở tại Rôma tin nhận Chúa, cho đến thời điểm sứ đồ Phaolô nói, mà ông lại mô tả rằng ngày Chúa hồi lai đã gần. Thế thì so với chúng ta ngày nay, sự kiện đó càng ngày càng gần hơn, gần hơn ngày chúng ta mới tin nhận Chúa. Sự kiện sắp sửa gần kề, một sự kiện vô cùng quan trọng mà chúng ta phải đối diện. Đồng thời, một là vui mừng, hai là run sợ. Và tất cả mọi người đều phải khai trình việc mình đã làm, mình đã sống như thế nào ở trên trần gian này. Nhưng có điều, trong thời gian chờ đợi này, chúng ta đang sống ở trên đất, ở giữa xã hội, chịu nhiều ảnh hưởng của thế giới xung quanh, với những nỗi lo cơm áo gạo tiền, với những bon chen, với những danh vọng, với những thú vui ở giữa trần gian này, đã làm cho chúng ta trở nên một người không còn giữ kỷ luật, buông lơi trong đời tin kính, không còn thiết tha chờ đợi ngày của Chúa tái lâm. Cho nên, trong một cái nhìn thuộc linh, chúng ta trở nên một người rơi vào trong chỗ ngủ mê, không còn phân biệt đâu là đúng, đâu là sai, đâu là thực, đâu là hư, đâu là tội lỗi, đâu là thánh khiết, đâu là đời, đâu là đạo nữa. Dẫu đều đặn hát thánh ca, đều đặn đi nhà thờ, đều đặn đọc Kinh Thánh, đều đặn sinh hoạt ở giữa hội thánh, làm việc này việc kia và thậm chí là bận rộn ở trong nhà của Chúa nữa. Trong khi đó, với thời gian, từng ngày, từng ngày chúng ta chứng kiến được những dấu hiệu mà Đức Chúa Trời đang cho phép xảy ra trên khắp thế giới. Căn cứ vào trong Ma-thi-ơ chương 24, chúng ta thấy những dấu hiệu của ngày cuối cùng đang xảy ra ở trên khắp thế giới. Nào là động đất, nào là đói kém, nào là giặc giả, nào là dịch lệ đang xảy ra. Và điều đó cho chúng ta biết rằng ngày Chúa Giêsu tái lâm đã gần kề. Và mọi người đã từng buông lơi, đã từng biếng nhác trong đời thuộc linh, đã từng ngủ mê, phải thức dậy, phải nhận biết tất cả những gì đang xảy ra xung quanh chúng ta bằng một tầm nhìn mới, tầm nhìn của con người cảnh giác cao độ, tỉnh táo, có thuộc linh, để rồi chúng ta sửa soạn một cách thích ứng, kịp thời sửa chỉnh những gì sai trật trong đời sống của chúng ta, và rồi chúng ta sống trong tư cách là một con người tỉnh thức tâm linh, đối diện với ngày Chúa tái lâm trong một tâm thế sẵn sàng. Tôi thử đặt vấn đề. Nếu ngay trong giờ này, quý ông bà anh chị em đang ngồi thì có người bên cạnh, người bên phải, người bên trái của chúng ta. Mình vừa nhắm mắt cầu nguyện, một lát mở ra thì người bên phải được mất đi, người bên trái cũng mất đi mà mình còn lại. Quý ông bà anh chị em lúc đó có cảm giác như thế nào? Thử tưởng tượng xem, người bên phải mất đi, người bên trái mất đi. Mà theo Kinh Thánh nói, đó là khi chúng ta đang làm việc hoặc là đang ngủ mà người ở bên cạnh được cất đi. Người đó đã được Chúa cất lên, gặp Chúa rồi. Bây giờ còn một mình mình ở lại. Cảm giác quý vị như thế nào? Sung sướng không? Mấy người kia lên gặp Chúa trước rồi, còn mình ở đây cho thoải mái, phải không? Có gì run sợ không? Có những con người cùng sinh hoạt trong ban ngành, trong hội thánh của chúng ta. Bây giờ họ đã được Chúa cất lên để gặp Chúa. Còn mình thì bê tha, vương vấn bao nhiêu điều tội lỗi, sống theo kiểu trần tục như người không có Chúa. Cho nên còn phải ở lại đây. Tâm trạng của mình có hối tiếc không? Hối tiếc bao giờ cũng xảy đến cho tôi và quý ông bà anh chị em ở trong muộn màng. Vì vậy, ngay hôm nay, Chúa còn cho tôi, quý ông bà anh chị em một cơ hội để chúng ta nắm lấy cơ hội này và chỉnh sửa đời sống của chúng ta. Lời của Chúa đánh thức chúng ta để có thể rời khỏi tình trạng ngủ mê và bước vào trong một giai đoạn mới, tỉnh thức, tỉnh thức tâm linh để có thể bắt đầu một đời sống Cơ Đốc tin kính ngay khi còn có cơ hội. Điều thứ hai Chúa dạy cho chúng ta ở đây, một đời sống Cơ Đốc tin kính là đời sống mặc lấy áo giáp sáng láng. Lời Chúa trong câu 12 và câu 13, Kinh Thánh dạy cho chúng ta: Đêm đã khuya, ngày gần đến. Vậy chúng ta hãy lột bỏ những việc tối tăm mà mặc lấy áo giáp sáng láng. Hãy bước đi cách hẳn hoi như giữa ban ngày, chớ nộp mình vào sự quá độ và say sưa, buông tuồng và bậy bạ, rầy rà và ghen ghét. Một người Cơ Đốc sống tin kính là một người phải mặc lấy áo giáp sáng láng. Mặc lấy áo giáp sáng láng mà Kinh Thánh muốn nói đến ở đây có nghĩa là gì? Chúng ta liên tưởng đến một người lính khi ra trận. thì bao giờ người ta cũng phải trang bị cho những người lính này, họ có một chiếc áo giáp. Chiếc áo đó mặc ở bên ngoài, ở bên trong được thiết kế có những phụ liệu chống đạn, hầu cho người này có thể tránh được tất cả những đòn tấn công từ kẻ thù, dầu ở phía trước hay phía sau, và bảo toàn được tính mạng của mình. Người Cơ Đốc hay là người tín đồ của Chúa Giêsu được gọi là những chiến sĩ trong chiến trận thuộc linh. Cho nên chúng ta đang ở trong một chiến trận thuộc linh. Và kẻ thù nghịch của chúng ta, chủ tướng của nó là Satan, cùng với tất cả công cụ của nó là ma quỷ, lại là luôn luôn rình rập, chờ thời cơ thuận lợi. Chỉ một phút nào đó, nó có thể tấn công, bắn tỉa và làm cho chúng ta rơi vào trong tình trạng thất bại, rơi vào trong chỗ phạm tội mà mình có thể thiếu cảnh giác. Lời của Chúa ở trong thơ Phi-e-rơ nhất chương thứ 5, câu 8 đã cảnh báo cho chúng ta. Hãy tiết độ và tỉnh thức. Kẻ thù nghịch anh em là ma quỷ như sư tử rống, đi rình mò chung quanh anh em, tìm kiếm người nào nó có thể nuốt được. Cho nên chúng ta có thể bị lơ tay, chúng ta có thể thiếu cảnh giác, nhưng ma quỷ thì bao giờ cũng rình rập và luôn luôn chờ chực để tấn công chúng ta. Nếu chúng ta không có trang bị những áo giáp sáng láng thiêng liêng cho cuộc đời của mình, thì chúng ta không thể đương đầu với chiến trận. Và chúng ta cần phải mặc lấy áo giáp sáng láng từ nơi Đức Chúa Trời cung cấp để chúng ta đối diện với tất cả mọi chiến trận, gìn giữ sự sống mình và sống đắc thắng cho Chúa mỗi ngày. Và mặc lấy áo giáp sáng láng là gì? Sứ đồ Phaolô dạy tiếp cho chúng ta ở bên dưới các câu Kinh Thánh này, đó là phải lột bỏ những việc tối tăm. Vậy chúng ta hãy lột bỏ những việc tối tăm, chớ nộp mình vào sự quá độ và say sưa, buông tuồng và bậy bạ, rầy rà và ghen ghét. Khái niệm của việc tối tăm có nghĩa là đó là những điều bất khiết, đó là những điều tội lỗi. Nó ngược lại với những gì thánh khiết, cao trọng, sáng láng từ nơi Đức Chúa Trời cung cấp, trang bị cho từng con dân của Chúa. Sứ đồ Phaolô đang đề cập cho chúng ta những điều tối tăm đó bằng ba cụm từ: quá độ và say sưa, buông tuồng và vô luân, tranh cạnh và ganh tị. Ở đây nói đến ba lĩnh vực của một đời sống của con người: quá độ và say sưa. Muốn nói đến đời sống xác thịt của chúng ta, bản năng của một con người thiên nhiên, nó xúi giục chúng ta vào trong việc chú tâm đến ăn uống, hưởng thụ, trở nên một người mang danh là tín đồ Tin Lành, con cái của Đức Chúa Giêsu Christ, nhưng lại say sưa, nghiện ngập, ăn uống chè chén suốt ngày thâu đêm. Ngày hôm nay, có những người là con cái của Chúa, kể cả nam lẫn nữ, vẫn là những người nhậu nhẹt, say sưa. Ở trong tiếng Kinh, người ta chơi chữ như thế này: ít ly rồi y lít. Nghĩa là mình lý luận rằng tôi không có say rượu, tôi chỉ là giao tiếp một vài ly để có thể kết tình thân với mọi người. Nhưng mà từ một ít ly đó, chúng ta trở nên một người say sưa, tăng độ, tăng cấp. Không phải chỉ một vài ly, mà mỗi ngày là nhiều khi cả lít rượu, cả lít bia chưa thỏa mãn cho chúng ta và trở nên người ngập chìm ở trong men của say sưa. Trong tiếng Kinh mô tả sáng xỉn, chiều say, tối lừ đừ. Có những người không say rượu, nhưng mà ngày hôm nay là hút sách. Và lý luận rằng tôi chỉ thử thôi cho biết. Thử một điếu, thử một lần và trở nên một người bị trói buộc vào ở trong sự nghiện ngập và mình nô lệ cho những làn khói trắng, làm cho đền thờ của Đức Thánh Linh trở nên ô uế, tầm thường, mất đi giá trị. Một lĩnh vực khác, có những người sống theo bản năng ở đời, buông thả ở trong tính dục, quan hệ ngoài hôn nhân, và lắm khi còn tự hào rằng: "Ồ, tôi là người đẹp gái", cho đến nỗi có nhiều anh say sưa đeo đuổi. Cho nên tôi có thể hẹn với anh này 8 giờ sáng, hẹn với anh kia 10 giờ, hẹn với anh khác 3 giờ chiều. Có những anh ngày hôm nay tự hào rằng tôi là người đào hoa. Cho nên có nhiều cô đeo đuổi. Đi đến đâu tôi cũng có phòng mới hết. Phòng nhì, phòng ba, phòng tư. Và nghĩ rằng đó là niềm tự hào của mình ở giữa đời. Nhưng Kinh Thánh mô tả ở đây, chúng ta đang là một người sống không có giềng mối, không có kỷ luật, buông thả, phóng túng, thậm chí là có những mối quan hệ trái với luân thường đạo lý. Một bản năng của con người thiên nhiên không hề có sự chiếm hữu cai trị của Đức Chúa Trời. Lĩnh vực thứ ba ở trong đời sống ứng xử của chúng ta. Một người mang danh là tôi con của Chúa, nhưng mà thường xuyên gây ra những chuyện rầy rà, ghen ghét. Có thể dịch ở đây, đó là một người thường xuyên cãi lẫy tranh cạnh với người khác. Gặp chuyện gì cũng gây, cố chấp, cãi lẽ, hơn thua, dầu những điều chẳng có đáng. Cho nên thay vì là một người tin kính đem đến sự gây dựng cho anh em, cho những người xung quanh, chúng ta lại trở nên một người dựng chuyện để gây ở ngay trong cộng đồng của chúng ta, ngay trong ban ngành, ngay trong chi hội, ngay ở trong buôn làng, ngay trong họ tộc của chúng ta. Và người ta nói rằng: "Ồ, ông này, bà này là tín đồ Tin Lành mà lúc nào cũng gây, lúc nào cũng cãi, lúc nào cũng hơn thua." Một người ở trong ứng xử nhưng không phải là một người quảng đại, một người cao thượng, nhưng có một tâm hồn nhỏ nhen, ganh tị, đố kỵ với người khác. Thấy anh chị đó năm nay trúng mùa sầu riêng, còn mình làm cà phê thì ít thu nhập hơn, thế là mình cũng đố kỵ ganh ghét. Thấy người ta thành công, mình lại bực dọc khó chịu. À, cái ông Bình đó là gì mà lại thành công, ông giàu có như vậy, mình lại thất bại. À, chắc cái ông này đang có cái mưu mẹo gì, làm cái chuyện gì sai trật cho nên mới giàu có như vậy. Thấy nhà người ta sắm được cái màn hình 85 inch, mình cũng khó chịu, phải sắm làm sao cho 86 inch, 87 inch hơn người ta một chút mình mới chịu. Ở trong hội thánh, có những người mới tin Chúa vài năm, nhưng bây giờ họ được cử vào chấp sự, mình lại là tín đồ, thì ngồi ở bên dưới đố kỵ: "À, mới tin Chúa mà bày đặt, tôi tin Chúa dòng dõi bốn đời rồi đây chưa thấy gì, biết cái gì mà vô làm chấp sự." Tâm trạng của mình là tâm trạng của một con người đố kỵ, ganh tị, nhưng mình lại khoác chiếc áo là Tin Lành, là tín đồ Giê-xu Christ lâu năm. Nhưng chúng ta không nhìn lại bản thân của mình. Nhưng chúng ta không có lưu tâm đến một điều: quá độ và say sưa, buông tuồng và bậy bạ, rầy rà và ghen ghét. Ở đằng sau của nó đang có một đạo diễn. Ở đằng sau của mọi việc này là có cả một quyền lực của Sa-tan. Nó có một sức mạnh nhất định của nó, khiến cho tôi và quý ông bà anh chị em trở nên người mê mẩn, bị ru ngủ, dẫn dụ chúng ta đi theo những việc nó xúi giục. Và có một giây phút chúng ta tưởng rằng những điều đó đem lại cho chúng ta thích thú, đem lại cho chúng ta vinh hiển, đem lại cho chúng ta những thỏa mãn. Nhưng nó không hề có giá trị gì trước mặt Chúa. Ngược lại, nó đang làm thấp đi giá trị của chính bản thân chúng ta. Nó đánh mất đi cả nhân cách của một con người được cứu rỗi ở trong danh Đức Chúa Giê-xu Christ, đã từng được Chúa biến đổi nên mới, đã từng trải nghiệm từ một vương quốc tối tăm, mê tín dị đoan, thờ lạy hình tượng, miệt mài trong tội lỗi và đổi qua trở nên thánh đồ, là một người ở trong vương quốc sáng láng của Chúa đồng với các thánh đồ. Vì cớ đó, chúng ta, Chúa cho còn có cơ hội ngày hôm nay tỉnh táo, mạnh khỏe, sống động, cần phải có những thì giờ để rà soát lại chính mình, xem coi những điều gì Kinh Thánh gọi là tối tăm, bất khiết, vấn vương ở trong một con người cũ, nó đang trỗi dậy, hoành hành ở trong đời sống chúng ta, ở trong một vỏ bọc là tôi con của Đức Chúa Trời. Cần phải loại bỏ nó để có thể sống cho Đấng Christ. Và khi đó, chúng ta mới là người có một bước đầu tiên để quay trở lại trong một tinh thần cảnh giác cao độ, một tâm thế của người sẵn sàng ra trong chiến trận, mặc lấy áo giáp sáng láng. Điều kế đến, mặc lấy áo giáp sáng láng, đó là phải tập tành nếp sống tin kính. Sứ đồ Phaolô dạy tiếp: Hãy mặc lấy áo giáp sáng láng, hãy bước đi cách hẳn hoi như giữa ban ngày. Áo giáp sáng láng trong phương diện thuộc linh ở đây, đó là người tin kính phải là một người bước đi sinh hoạt sống động, như là một người đang sống giữa ánh sáng của ban ngày, không có một điều gì là tối tăm che khuất mờ ám. Mà hết thảy mọi việc chúng ta làm, chúng ta đi đứng nói năng, nó là một điều được bày tỏ ánh sáng cho mọi người nhìn thấy. Không có cái gì là hoen ố, xấu xa, tầm thường, là một người tỉnh táo để bước đi một cách ngay thẳng, không có đi từ bên lề đường này đâm qua lề đường bên kia, từ lề đường bên kia đâm qua lề đường bên nọ, như một người ở trong một tình trạng say rượu. Để có thể Tập tành đời tin kính nó đòi hỏi tôi, quý ông bà, anh chị em phải trả giá. Nói đến tập tành có nghĩa là chúng ta phải bắt đầu có những hành động để luyện tập. Không thể là một con người thiên nhiên, ngủ, ăn, làm việc, ngủ, ăn, mà phải có những thì giờ để có thể vận động. Ngày hôm nay, nhiều người phải bỏ tiền để đi vào các phòng tập, giữ cho thể lực của mình. Một số vị nam thì giữ cho thể lực mình sáu múi. Một số nữ thì đi tập gym để giữ cho thể lực mình, nét đẹp của mình, giữ mãi tuổi thanh xuân. Thì trong phương diện thuộc linh cũng vậy. Chúng ta cần phải có một chế độ, một kỷ luật để có thể rèn tập cho mình một nếp sống, một sinh hoạt. Và để có thể rèn tập cho mình đời tin kính, ít nữa có hai điều cơ bản mà chúng ta cần phải thực hiện. Phải tập tành trong việc học hỏi lời của Chúa. Tôi dừng ở đây một chút và hỏi quý ông bà anh chị em, xin quý vị thành thật khai báo. Ai là người không thường xuyên đọc Kinh Thánh mỗi ngày? Xin đưa tay cho biết. Thành thật khai báo đi. Dạ. Tôi thấy lần lượt có nhiều cánh tay đưa lên. Cảm ơn quý ông bà anh chị em. Quý vị đã rất thành thật. Tôi cũng giống như quý ông bà anh chị em. Chúng ta có Kinh Thánh. Chẳng những như vậy, có đôi lúc mình còn giữ cuốn Kinh Thánh mình rất kỹ. Và mỗi tuần lễ đem đến nhà thờ, mở ra đọc một lần, rồi đem về cất kỹ ở trong tủ. Chúng ta có Kinh Thánh, nhưng có một giai đoạn chúng ta không có lời của Đức Chúa Trời cho đời sống của mình. Bởi vì có thường xuyên đọc đâu. Nói một cách nôm na, chúng ta ăn về thể vật lý này mỗi ngày ba bữa. Nếu vợ hoặc là chồng, cha mẹ mà không cho ăn một bữa nào, mình đói là mình than: "Em ơi, đói quá, anh ơi, đói quá, ba mẹ ơi, con đói quá", run người luôn rồi. Phải không? Nhưng mà linh lương là lời của Chúa đó. Có đôi lúc cả tuần chúng ta không có ăn, không có đọc tới. Một đầy tớ Chúa, là một vị tiên tri đã nói rằng: "Tôi ăn nuốt lời của Chúa. Lời của Chúa như là tủy, lời của Chúa như là mật ong, lời của Chúa như là mỡ để nuôi dưỡng cho tâm linh của mình." Nhưng mà chúng ta không đọc. Muốn sống cho Chúa, khát vọng tốt đẹp hơn trong đời đạo đức tin kính, nhưng mà không đọc lời Chúa thì biết ở đâu? Muốn lái xe mà không chịu học lái xe, không học luật, thì chắc chắn một điều, quý ông bà anh chị em sẽ cho tiền mấy anh cảnh sát giao thông, nộp phạt cho kho bạc nhà nước sớm thôi. Muốn sống tin kính không có lời Chúa, thì nhiệt tình của chúng ta trong sự sai trật. Ước mơ vẫn chỉ là mơ ước, và mình tiếp tục miệt mài ở trong sai phạm lần này cho đến lần khác. Cho nên cần phải có lời của Đức Chúa Trời hàng ngày, ưu tiên đọc lời Chúa mỗi ngày, học lời Chúa mỗi ngày. Chúa dạy con chữ A, con áp dụng chữ A. Chúa dạy con chữ B, con áp dụng trong đời con chữ B. Để mỗi một ngày con có lời Chúa nuôi mình. Con có lời của Chúa để có thể chia sẻ, gây dựng, giúp đỡ cho những người xung quanh con, là những người mà con có mối liên hệ, con chịu trách nhiệm đến cuộc đời của họ. Và rồi điều thứ hai, Đó là cầu nguyện. Cầu nguyện là mình trò chuyện với Chúa. Ở đây, tôi cũng muốn hỏi quý vị nữa. Ở đây ai là một người một ngày chỉ cầu nguyện ba lần trong ba bữa ăn, xin đưa tay cho biết. Dạ, nhiều người cầu nguyện ba bữa ăn. Cảm tạ Chúa cho con có thức ăn, nhân danh Chúa Giêsu. Amen. Tôi nói vui mà rất thật ở đây, quý vị. Cái cách cầu nguyện của mình trong các bữa ăn như vậy, nó chỉ là một lời báo cáo thôi. Và nếu mà Chúa, tôi tưởng tượng nha, tôi tưởng tượng nếu Chúa muốn ban phước á, nghe Nguyễn Hữu Bình nó đang cầu nguyện cảm ơn Chúa, thế là Chúa sai thiên sứ của Chúa đem phước từ trời xuống cho. Thiên sứ đi với một tốc độ vượt qua tốc độ ánh sáng. Đến nơi, thấy Bình này đứng dậy đi đâu mất tiêu rồi. Tại vì nhanh quá đó. Cảm ơn Chúa cho con có thức ăn, nhân danh Chúa Giêsu. Amen. Thiên sứ đi từ trời xuống không kịp để ban phước cho tôi và quý ông bà anh chị em nữa. Cái đó không còn phải là trò chuyện với Chúa nữa, mà mình chỉ đang áp dụng theo kiểu giáo điều, nghi lễ trong đời sống của quý vị. Tôi muốn hỏi nữa đây, xin quý vị thành thật khai báo. Có ai trong lúc mình còn trẻ đó, hai người nam và nữ yêu nhau, nhưng mà nói mấy câu cái mình nói rằng: "Anh nghe em nói chán quá, thôi mình đi về đi em, ngưng đi, đừng nói chuyện nữa." Ai đang yêu mà nói như vậy xin đưa tay. Không có phải không? Nói từ sáng tới chiều. Bởi vì sao? Yêu. Nếu thực sự mình yêu kính Chúa, có biết bao nhiêu điều để mình nói với Chúa. Nói với Chúa là một cuộc trò chuyện suốt cả cuộc đời của mình. Mà chúng ta chỉ đến với Chúa mang tính nghi lễ, báo cáo, không phải thực sự là thì giờ để mình trò chuyện tâm giao với Chúa trong cuộc đời của mình. Mà không trò chuyện thì làm sao biết ý muốn của Chúa? Làm sao hiểu Chúa muốn mình làm như thế nào? Không trò chuyện với Chúa có nghĩa rằng mình cũng không có tôn trọng chủ quyền của Chúa trên cuộc đời của mình. Chúng ta đang làm vua cho cuộc đời mình ở giữa trần gian này. Không có nhờ cậy, không có nương dựa vào Chúa gì cả. Đứt mối liên lạc, không có sự hướng dẫn. Cho nên mình đi lạc đường là điều dĩ nhiên. Cầu nguyện là một nhịp sống, là hô hấp của chúng ta. Cho nên nếu chúng ta trò chuyện với Chúa, cầu nguyện với Chúa là mình duy trì hô hấp cho cuộc đời của mình, để nhịp sống thuộc linh của chúng ta nó được sinh tồn, nó được phát triển, nó được điều hòa. Mà chúng ta lại không có áp dụng. Vì vậy, khi chúng ta không trò chuyện với Chúa, không tương giao, không nhận được hướng dẫn từ nơi Chúa, thì con người cũ ở trong tôi, ông bà, anh chị em nó trỗi dậy. Bất kỳ là ai, mục sư, truyền đạo, chấp sự, nhân sự, tín hữu, chúng ta cũng trở nên một người sống theo bản năng của xác thịt, làm theo ý của mình muốn. Và rồi, chúng ta bắt đầu trở nên một người khô khan, nghẹt ngòi ngay trong đời thuộc linh của chúng ta. Mang danh, mặc một chiếc áo là tôi tớ con cái của Đức Chúa Trời, nhưng chúng ta sống theo con người thiên nhiên, con người được điều khiển theo xác thịt. Và khi chúng ta sống như vậy, thì vinh hiển của Chúa bị che khuất, danh của Chúa bị sỉ nhục qua đời sống, qua cách ăn, nết ở của chúng ta. Ngược lại, khi chúng ta rèn tập đời tin kính để mặc lấy áo giáp sáng láng, sống một cách giữa đời hẳn hoi, đi lại rõ ràng, làm việc công khai, không có gì phải hổ thẹn che giấu cả. Lúc đó, tôi, quý ông bà anh chị em, đang là người bày tỏ vinh quang của Chúa ở giữa đời. Đó là chúng ta mặc lấy áo giáp thiêng liêng thuộc linh, để trở nên một người sống tin kính giữa đời, ngay khi Chúa cho còn có cơ hội. Điều thứ ba, người Cơ Đốc tin kính là một người mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ. Câu thứ 14 Kinh Thánh dạy chúng ta: Hãy mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ, chớ chăm nom về xác thịt mà làm cho phỉ lòng dục nó. Ý nghĩa của việc mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ là gì? Đầy tớ Chúa là mục sư Warren Wiersbe, ông đã giải thích cho chúng ta như sau: Mặc lấy Chúa Giêsu Christ là lớn lên để trở nên giống như Ngài nhiều hơn. Bởi đức tin đã khiến chúng ta nhận lãnh tất cả mọi điều có nơi Chúa cho cuộc sống thường ngày. Tức là chúng ta đã trưởng thành nhờ vào những linh lương mà chúng ta đã ăn. Nghĩa là nó có liên đới đến chúng ta đọc, học, áp dụng lời của Chúa mỗi ngày. Để qua đó đời thuộc linh của chúng ta lớn lên, lớn lên và Đức Chúa Giêsu Christ bao trùm luôn trong cả tư tưởng, ý định, tâm hồn, sự sống của chúng ta. Lúc đó được gọi là người mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ. Bây giờ, ông bà anh chị em là người đang mặc lấy Giêsu Christ hay mặc lấy trần gian, mặc lấy hư vinh, mặc lấy quyền lực, mặc lấy tiền tài, mặc lấy những tình cảm dục vọng ở đời? Người mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ được sứ đồ Phaolô dạy tiếp theo đây. Thứ nhất, đó là chớ chăm nom về xác thịt mà làm cho phỉ lòng dục nó. Tôi có thể dịch câu Kinh Thánh này để dễ hiểu hơn như thế này: Đừng nghĩ đến cách làm thỏa mãn các dục vọng xác thịt. Chắc chắn ông bà anh chị em với tôi sống mỗi ngày vốn là một con người bất toàn. Tư tưởng của xác thịt, thèm muốn nó trỗi lên chúng ta. Thấy người ta nhậu nhẹt, có đôi lúc tư tưởng của mình cũng muốn sà vào để làm một chén, một lon. Thấy người ta trăng hoa, mình cũng thích trăng hoa cho biết đời. Thấy người ta có quyền chức, mình cũng muốn có quyền chức ảnh hưởng. Tất cả những tư tưởng đó nó đến với chúng ta, không ai cấm được. Nhưng có một câu tư tưởng nói rằng con chim nó có quyền bay ngang qua đầu chúng ta, nhưng chúng ta có quyền cấm nó đậu ở trên đầu của mình. Những tư tưởng của con người xác thịt nó có thể xuất hiện trong tâm trí của mình. Nhưng mà chúng ta là một người có thể làm chủ cuộc đời mình, tâm trí của mình để nói không và đẩy lùi nó khỏi tâm trí, khỏi sự hiện diện của chúng ta. Đừng bao giờ để cho những bàn chân dơ dáy nó bước vào trong tâm trí mình. Hay nói một cách khác, đừng bao giờ để cho tâm trí mình bị giẫm đạp bởi những tư tưởng, những bàn chân dơ dáy của đời, của Satan. Từ đó, chúng ta mới có thể trở nên một người nói không với những dục vọng thấp hèn để có thể sống cho Đức Chúa Trời như lời Chúa dạy. Dĩ nhiên phải chiến đấu. Dĩ nhiên phải vận dụng cả tâm trí. Có lúc căng thẳng chiến đấu với những điều này để không có phạm tội với Chúa. Cho nên sứ đồ Phaolô khuyên dạy Timôthê phải tập tành sự tin kính hơn là tập tành trong thể xác của đời này mà thôi. Tập tành trong thể xác đời này nó duy trì một mức độ sức khỏe nhất định, nhưng cũng không hữu dụng bằng tập tành sự tin kính. Đối diện với những gì tư tưởng của xác thịt, dục vọng nổi lên, đó là điều bình thường, nhưng nó là điều tầm thường với tất cả những con người thuộc về Đấng Christ. Bởi vì chúng ta sống ở một tiêu chuẩn giá trị cao hơn, đạo đức cao hơn những con người bình thường sống theo bản năng của một con người vốn có để có thể sống cho Chúa. Vì vậy, chúng ta phải là người có đủ bản lãnh mạnh mẽ từ ở trong tâm, nói không với những dục vọng đó, nói vâng để đứng với Đức Chúa Trời, xoay lưng đi, bịt tai với những gì cám dỗ để có thể mở rộng lỗ tai, xoay hướng về nhìn thấy Giêsu Christ ở trong đời sống, ở trong tầm nhìn của chúng ta. Để có thể luyện tập một đời tin kính, nói không với những dục vọng là điều sứ đồ Phaolô dạy tiếp theo cho chúng ta. Mỗi người cần phải thực hiện. Thứ nhất là phải tự khép mình trong một kỷ luật. Nếu không có kỷ luật thì chúng ta là một người buông lơi, một người phóng túng, không có chương trình, không có kỷ luật, không có ràng buộc. Một người đi làm thuê, người ta đòi hỏi 8 giờ phải có mặt, nhưng mà 9 giờ mình mới thức dậy là người không có kỷ luật. Chắc chắn ngày đó là không có tiền tiêu. Chắc chắn nay mai sẽ bị đuổi việc, bởi vì không có kỷ luật. Trong đời sống thuộc linh của chúng ta cũng phải có kỷ luật để vâng với những gì Chúa dạy dỗ. Và khi đã biết điều Chúa dạy dỗ mà mình không có làm, không có vâng theo, là mình phá vỡ kỷ luật, là mình bất tuân, trước sau cũng gánh lấy hậu quả thôi. Mà hậu quả nó để lại cho chúng ta những vết thẹo. Nó không phải chỉ thẹo ở ngoài da đâu, mà thẹo cả trong tâm linh, trong tư tưởng, trong tình cảm, ảnh hưởng suốt cuộc đời của chúng ta lận. Điều thứ hai là phải đãi cho thân thể mình một cách nghiêm khắc, đặt mình ở trong sự hiện diện của Chúa. Dục vọng của chúng ta xúi giục mình nghĩ, xúi giục mình làm. Nhưng nếu chúng ta nhận biết Chúa đang hiện diện với mình thì chắc chắn chúng ta không dám. Cho nên mình sẽ nói không và mình từ chối ngay con người xác thịt của chúng ta để xoay về hướng của Đức Chúa Trời. Dục vọng của chúng ta ghét cái anh A này, tìm đủ mọi thủ đoạn để có thể dìm hàng, để có thể dập tắt, để có thể chèn ép. Nhưng nếu chúng ta là một người biết Đức Chúa Trời đang hiện diện, mình đang đứng ở trước mặt Chúa, những tư tưởng tầm thường gian ác đó không thể tồn tại được. Chúng ta phải tẩy bỏ nó đi để có thể mặc lấy sự tha thứ, nhân từ, bao dung, chấp nhận, sống cho ngay thẳng mới có thể đứng trước Đức Chúa Trời được. Dục vọng chúng ta xúi giục anh em mua vé số để thành đại gia. Nhưng mà nếu chúng ta đứng trước mặt Đức Chúa Trời, Chúa dạy mình không thể vừa có Ma-môn mà vừa có Đức Chúa Trời, thì chắc chúng ta không dám đưa tay, không dám móc bóp của mình để mua vé số nữa. Dục vọng có thể khiến cho nhiều anh ông ở đây thích đi karaoke ôm, thích đi bia ôm. Nhưng mà nếu có hiện diện của Đức Chúa Trời, Chúa là Đấng thánh khiết, Chúa dạy mình phải thánh trong mọi cách ăn ở, thì anh chị, các anh đó có dám đi vào karaoke ôm, đi vào chỗ bia ôm không? Không dám. Ngay lúc đó, tranh chiến và chúng ta phải đối đãi với thân thể mình một cách nghiêm khắc, bắt nó phải phục Thánh Linh của Đức Chúa Trời. Điều thứ ba Đó là đừng bao giờ dung dưỡng, đừng bao giờ buông lơi, tạo cơ hội cho những ham muốn thấp hèn. Nó trỗi dậy, nó được nuôi dưỡng, nó được chiều theo ở trong tư tưởng, trong nếp sống của mình. Mà phải nói không ngay lập tức, quay lưng đi ngay lập tức, cởi cả áo choàng để chạy đến với Đức Chúa Trời, vì không thể làm điều đại ác đó ở trong đời sống tin kính. Người Cơ Đốc của chúng ta, ngay khi chúng ta tin nhận Chúa, mình đã có Thánh Linh ngự trị và những phẩm hạnh của Đức Thánh Linh nó được thể hiện trong đời sống của tôi với quý ông bà anh chị em. Như trong thơ Galati chương 5 có nói chín điều, và trong đó có một điều là tiết độ, hay gọi là tự chủ. Tất cả mọi việc, quyền lực của Satan, nó có đủ thẩm quyền để tung ra những bẫy lưới, những cạm bẫy. Nhưng người Cơ Đốc của chúng ta là người có Thánh Linh ngự trị, chúng ta phải biết tự chủ để có thể nói không và quyết định quay trở về với Đức Chúa Trời, sống chiến thắng cho Chúa. Từ chiến thắng trận chiến này, trận chiến nhỏ, lần hồi chúng ta trở nên người có sức mạnh để có thể chiến thắng những trận chiến lớn đang hồi quyết liệt ngay trong thời kỳ cuối rốt này. Và khi anh chị em vận dụng quyền tự chủ, ý chí tiết độ của chúng ta bằng quyền lực của Thánh Linh, bởi quyền lực của Thánh Linh, thì chúng ta trở nên một người sống chiến thắng và sống đời tin kính cho Chúa. Một câu chuyện được mô tả về điều này qua kinh nghiệm sống của một con cái Chúa như sau. Có một người nữ tin kính, bà nghe lời của Chúa rao giảng, dạy dỗ, cho nên bà có một tâm huyết rằng phải sống một cuộc đời từ bỏ những cái thói hư tật xấu để thánh hơn cho Chúa mỗi ngày. Nhưng có một tật xấu mà bà vẫn tranh chiến mãi không bỏ được. Một ngày kia, bà đem điều đó để trình bày cho vị mục sư của mình. Bà nói rằng: "Thưa mục sư, tôi muốn sống tin kính cho Chúa lắm, nhưng tôi có một tật xấu mà bao nhiêu lâu nay tôi muốn bỏ nó mà vẫn chưa bỏ được. Thế thì tại sao nó như vậy?" Vị mục sư sau khi ngẫm nghĩ thì ông dùng một cái minh họa để nói với người nữ tín hữu này rằng: "Bà ơi, bà có thể nhìn vào cây sồi, một loại cây cổ thụ nó mọc lên ở xung quanh chúng ta. Thường thì những cây sồi này nó có một thời kỳ để thay lá. Hầu hết các chiếc lá của nó đều rụng xuống, nhưng mà có những chiếc lá nó lì lợm bám mãi trên thân cây. Mùa đông lạnh giá đi qua, gió thật mạnh của mùa đông cũng không làm nó rụng xuống. Rồi đến mùa xuân, trời ấm áp, nhưng những chiếc lá này nó cũng cứ bám, không có rụng xuống khỏi thân cây, nhưng tiếp tục đi sâu vào trong thời khắc của mùa xuân. Sức sống ở bên trong của thân cây, khi nó tiếp nhận nhựa và dinh dưỡng từ lòng đất, nó bắt đầu có một mầm sống, nó nảy chồi mới. Nó làm cho những chiếc lá lì lợm này phải tự động rời khỏi thân cây, và cây sồi đó bắt đầu có những chồi non, đâm lá và bước vào một giai đoạn mới sung mãn." Vị mục sư ứng dụng cho người nữ tín hữu này rằng đó là hình ảnh của người Cơ Đốc. Khi sức sống của Chúa Giêsu phong phú dư dật ở trong bà, thì bà sẽ là người thấy được quyền năng sức sống của Chúa, giúp cho chúng ta đoạn tuyệt với tất cả những thói hư tật xấu vấn vương lì lợm ở trong đời sống của chúng ta, Và lúc bấy giờ chúng ta sẽ là một người chiến thắng, sống động cho Đức Chúa Trời, bắt đầu một đời sống tin kính một cách mới mẻ. Ông bà anh chị em, ở giữa vòng chúng ta đang tham dự kỳ hội đồng này, có ai là người giống như các tín hữu tại Rôma mà sứ đồ Phaolô đạt thư đến không? Ông bà anh chị em đang ngồi ở trong kỳ hội đồng này, có ai giống như người nữ tín đồ tin kính kia, mong ước mình chiến thắng nhưng mà là vẫn thất bại, nhưng vẫn vương ở trong tội lỗi không? Và qua lời của Đức Chúa Trời, ngay bây giờ chúng ta có nhận chân được vấn đề để chúng ta thưa với Chúa rằng: Con không tiếp tục ngủ mê nữa. Con tỉnh thức. Tỉnh thức đời thuộc linh. Con không buông thả nữa, mà con mặc lấy áo giáp sáng láng. Con mặc lấy chính Chúa Giêsu. Chúa Giêsu tràn ngập trong đời sống con, cai trị từ tư tưởng, tầm nhìn, mọi lời nói, hành vi của con, để từ nay trở đi con là người sống đắc thắng, tin kính ở giữa đời để tỏa sáng sự vinh hiển Chúa cho mọi người. Lời Chúa sáng nay dạy dỗ. Tôi giải bày cho quý ông bà anh chị em khá dài, nhưng tựu trung lại chỉ có ba điều tôi muốn nhắc cho quý vị ở đây. Để sống một đời sống Cơ Đốc tin kính đẹp lòng Chúa, ngay khi Chúa còn cho mình có cơ hội trong thời điểm cuối rốt này, chúng ta phải, thứ nhất, tỉnh thức về tâm linh. Thứ hai, phải dạn dĩ để lột bỏ mọi điều ô uế xấu xa, tầm thường, mặc lấy áo giáp sáng láng, tập tành đời tin kính. Thứ ba, phải là người mặc lấy Đức Chúa Giêsu Christ, hay nói một cách khác hơn là để cho Chúa chiếm hữu chúng ta trọn vẹn, làm chủ cuộc đời chúng ta, điều khiển mình bước đi mỗi một ngày. Tôi mượn lời của Chúa thưa với anh chị em, kêu gọi anh chị em hãy trở nên giống như Chúa Cứu Thế Giêsu, để khi mọi người nhìn thấy anh em là nhìn thấy Chúa trong đời sống mình. Muốn thật hết lòng. Chúng ta dâng lên Chúa lời tạ ơn vì lời của Chúa được rao ra, để lời Chúa được đọng lòng vào trong lòng chúng ta. Xin hội đồng chúng ta đồng đứng lên. Trân trọng kính mời mục sư Rơma Sol, trưởng ban hiệp nguyện khu vực Jrai Pleiku, cầu nguyện đáp ứng lời Chúa. Abih bang ƀing ta dŏ kơ rơngiao sang jơnum, wơ̆t amăng lăng sang jơnum. Tơlơi pơtô kơ abih bang ƀing ta. Ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai, kơsem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai djru ƀing ta hơdip thâo huĭ pŭ Ơi Adai, hrup tơhmam laih. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Kâo kơnơ̆ng pơala brơi, pơdah samơ̆ abih bang ƀing ta pran jua iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist, gơmơi nao pơ anăp Ih, blung hlâo pap duat kâo đa. Laih anŭn ơ Khua Yang, gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi kơ mơguah anai, ding kơna Ih hmâo pơtô brơi gơmơi, kiăng gơmơi jing ƀing đaŏ thâo huĭ pŭ, gưt ngă tui Ih kiăng. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing gơmơi jing ƀing mă bruă kơ Ih. Ană ding kơna, khua pơtô, pô pơtô, pơtô pơyơr, tơseng yang, hăng ƀing djă bruă, rĭm tơpul, đah rơkơi, đah kơmơi, lŏn krah, ai, čơđai, ƀing đuaĭ hyu, ƀing čuă ngui, ƀing đaŏ sui thŭn. Ơ Khua Yang, ƀing gơmơi hrăm laih guah anai, biă mă ñu kiăng gơmơi jing sa čô pô đaŏ thâo huĭ pŭ Ih, yua kơ lu ƀing đaŏ amăng lŏn tơnah anai Amăng bah đaŏ, samơ̆ bruă ngă ƀu hrup hăng jing pô đaŏ ôh. Anai hmâo tơlơi jơnum akŏ pơjing, pơhrăm pơhiăp Ih, hmư̆ pơhiăp Ih, kiăng pơplih glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Mơ̆ng tơlơi tơdu jing tang, mơ̆ng alah jing trang, mơ̆ng soh sat jing tơpă hiam. Kơnang kơ tơlơi mơyang Ih, djru kâo, hăng djru rĭm čô gơmơi. Ră anai yang sat ñu rơgơi biă mă, ñu yua amăng điện thoại thông minh, cảm ứng, ñu plư, ñu jak, ñu râo pơdưh abih bang gơmơi, kiăng gơmơi hmư̆, lăng, sem ĕp, amăng mạng, Zalo, Facebook, YouTube, lu hloh kơ hmư̆ pơhiăp Ih. Anai jing yang sat ñu hmâo tơlơi dưi mơyang, ñu ngă brơi abih mơ̆ng đaŏ Ih, tha, mơi, čơđai, khăp biă mă yơh, hrup hăng TikTok, ngă brơi lu mơnuih pơdưh gah lŏn tơnah, samơ̆ pĭt gah tơlơi đaŏ. Ƀu kơ mơ̆ lăng, ƀu mơ̆ đŏk, ƀu mơ̆ hrăm, ƀu mơ̆ sĕp pơhiăp dơ̆ng tah. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀuh, gơmơi mưn, gơmơi thâo, yang sat ñu yua tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi rơbeh ƀai, dram nam, đĭ tui, lu mơnuih hmâo pưk hiam, sang prŏng, xe đĭ, dram nam, sum ao buh, ngă brơi gơmơi pĭt wơr hĭt, ƀu hơdơr dơ̆ng tah, dŏ guan, dŏ krăp, Ih či trŭn rai. Ơ Khua Yang, Ih djru kâo hăng ƀing ană bă Ih, ƀing ding kơna Ih, gơmơi hrăm laih, kiăng kơ gơmơi thâo răng, thâo kơčăng bĕ. Ơ Khua Yang, yang sat ñu rơgơi biă mă, ñu plư ƀing đaŏ Ih gah rơngiao, gơmơi laĭ gơmơi đaŏ, samơ̆ amăng lăm yang sat ngă brơi gơmơi ƀu hmâo gưt asăp Ih ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu dưi hăng ñu ôh, gơmơi anăm blah hăng ñu ôh, yua gơmơi sa đeh tu, yang sat ñu kơtang. Ơ Ama, gơmơi djru rơkâo Ih djru gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang. Kar Ih hmâo pơtô brơi laih, kiăng gơmơi čŭt ao pơsơi. Ao pơsơi jing tơlơi tơpă mơ̆ng Ih pha brơi. Mrăm yang sat ƀu dưi pơnah, đao gưm yang sat ƀu dưi koh, tơpăk hlă yang sat ƀu dưi tlâo ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi drơi jăn gơmơi rơpih, klĭ gơmơi mơ̆n tơma, mơ̆n rơka, mơ̆n ruă. Samơ̆ tơdah gơmơi buh ao tơlơi tơpă Ih, dŏ hrŏm hơbĭt, yang sat ƀu dưi pơnah, yang sat ƀu dưi klâo, yang sat ƀu dưi koh ôh. Ñu koh ƀu tơma, ñu klâo ƀu mŭt. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru kâo, djru rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi buh ao tơlơi dưi mơyang Ih. Pơhiăp Ih hmâo pơtô, hmâo pơtă pơtăn kơ kâo rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi hmâo ao pơsơi. Ơ Khua Yang ah, mơ̆ng pă gơmơi mă? Ơ Khua Yang, Ih djru gơmơi, kiăng gơmơi lik lir hơbĭt Ih, mơguah yơh dơ̆ng klăm, pioh mông lăng hră, pioh mông hrăm, đŏk pơhiăp Ih, laih hmư̆ tơlơi pơtô blang, laih anŭn pơhiăp Ih črâo brơi gơmơi či hmâo ao pơsơi. Ao pơsơi yơh gơmơi dưi pơblah glaĭ mrăm apui yang sat, ơ Khua Yang. Laih anŭn rơkâo Ih djru mơ̆n kiăng gơmơi thâo toh glŏm kiăng buh ao phrâo, gơmơi khŏm tuh toh lui ao sô. Tơlơi gĭ găn, tơlơi hơdip sat pat, tơlơi pơgao, tơlơi pơang, tơlơi ƀrưh mơñah, tơlơi ƀu tui gưt, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi măt pai, tơlơi wăn ƀai, tơlơi ngă sô đê. Laih anŭn ngă ƀiă hăng lu amăng lŏn tơnah anai, dŏ amăng gơmơi, gơmơi ƀu dưi buh ao pơsơi ôh. Tơdah mơnơ̆ng gĭ grañ anŭn, mơnơ̆ng soh sat ao gĭ grañ anŭn, tơdah gơmơi ƀu toh ñu ôh, gơmơi ƀu thâo hmâo ao pơsơi ôh, ao tơpă ôh. Kơnang Yang Hiam Ih, amăng anăn Yêsu Krist, Ih puh đĭ yang sat Satan amăng pran jua rĭm čô gơmơi. Tơlơi hưp ham, tơlơi klĕ dŏp, tơlơi ƀrưh mơñah, tơlơi gao ang, tơlơi ƀơ̆ng mơñum măt pai, wăn ƀai ngă, hơdip hrah rŏng, alah tơlơi jơnum, alah tơlơi iâu laĭ, alah lăng hră Ih. Anai yơh jing yang sat ñu plư ƀing gơmơi kiăng kơ gơmơi hmư̆ ñu lu hloh. Anŭn ñu jing ao grĭ grañ bŏ blai amăng pran jua. Ơ Khua Yang, Ih djru kâo rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi thâo tŏh glŏm hĭ ao grĭ grañ lŏn tơnah anai, kiăng gơmơi buh ao pơsơi mơyang Ih. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, djru kâo kiăng kơ gơmơi thâo čang răng. Gơmơi thâo ƀuh glaĭ kơ gơmơi pô, ră anai gơmơi ao hơget? Ao tơpă mơ̆n hă, ao hlĕng ƀlŏr? Ao tơpă mơ̆n hă, ao hưp ham? Lu ƀing ding kơna khua pô pơtô, pô pơtô. Ñu lăng dram nam yom hloh kơ bruă Ih. Ƀing đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n lăng dram nam yom hloh. Plĕč anai kiăng kơ hmâo, ƀlŏr pơ anai kiăng hmâo. Ngă lu tơlơi mơneč, pơsua mơ̆ng amĭ, pơsua mơ̆ng amai, pơsua ayŏng adơi, pơsua phung wang, kiăng kơ hmâo dram nam. Ƀuh arăng hmâo xe kiăng hmâo xe, ƀuh kiăng hmâo sang hmâo sang, ƀuh arăng hmâo păn ao kiăng hmâo păn ao. Kiaŏ tui lŏn tơnah anai, nao tŭt tŭ ư ao grĭ grañ. Jing yang sat mơ̆n blah mơ̆n koh. Ơ Khua Yang djru kâo, djru rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dưi nanao rơ̆t buh ao tơpă hiam rơgoh mơ̆ng Ih pô Khua Yang. Laih anŭn Ơ Khua Yang ah, djru gơmơi mơ̆n, kiăng kơ gơmơi dưi nanao. Kơnơ̆ng kơ tơlơi dưi mơyang Ih, lir gŏp Ih. Ih laĭ, Ih jing phŭn boh kơƀâo, than pă klep phŭn anŭn, than či boh. Than pă klah phŭn anŭn, than anŭn ƀu boh ôh. Than pă ƀu boh čŏng hĭ ñu, than pă boh Ih pơkra boh hluh hloh. Ơ Ama, gơmơi kiăng pơjing ƀing gơmơi mơnuih hiam, kiăng jing mơnuih tơpă, kiăng jing mơnuih djơ̆, ƀu dưi ngă ôh, tơdah gah rơngiao kơ Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih bŏ blai amăng pran jua kâo, hăng rĭm čô ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi lik lir hơbĭt Ih. Ih či pha brơi kơ gơmơi thâo čang răng. Ră anai Ih hmâo brơi laih tơlơi truh, lŏn tơnah anai hmâo tơlơi blah wang, hmâo lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, hmâo ia lip, pơthâo brơi kơ lŏn tơnah anai giăm abih laih. Laih anŭn pơthâo brơi kơ gơmơi, Ih giăm trŭn lŏn tơnah laih. Lu mơnuih dŏ pĭt amăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum, dŏ pĭt amăng wăn ƀai, pĭt amăng tơlơi djŭp hŏt, dŏ pĭt amăng tơlơi klĕ dŏp, dŏ pĭt amăng tơlơi mơiă sua, dŏ pĭt amăng tơlơi hưp ham, dŏ pĭt hăng tơlơi pơsua. Dram nam lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang Yêsu, djru ƀing gơmơi dŏ mơdưh nanao, thâo čang răng nanao, yua yang sat ñu rơgơi, ñu kiăng plư ƀing gơmơi, gơmơi ƀu dưi hăng ñu ôh. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih kơ kâo, rĭm čô ƀing gơmơi, dơ̆ng ƀing ñu mă bruă Ih, dơ̆ng ƀing ding kơna, truh ƀing đaŏ Ih. Kiăng kơ gơmơi buh ao pơsơi, dŏ kơjăp, thâo čang răng, tŏh lui ao sô, buh ao phrâo mơyang Ih. Ơ Khua Yang ah, gơmơi čang rơmang Ih dŏ hơbĭt, tăt gai gŭm djru ƀing gơmơi kiăng dŏ hơdip rĭm hrơi, kiăng gơmơi dưi ngă thâo huĭ pŭ Ih. Ƀu djơ̆ huĭ pŭ amăng sang jơnum ôh, huĭ pŭ amăng sang jơnum, gah rơngiao sang jơnum, biă amăng sang jơnum. Ƀu djơ̆ kơ hrơi juh ôh, huĭ pŭ Ih, gưt asăp Ih, ngă tui tơlơi kiăng Ih. Mơ̆ng hrơi sa truh hrơi juh. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt kâo hăng rĭm čô gơmơi. Tơdah Ih dŏ hrŏm gơmơi, yang sat ƀu dưi ngă ôh. Mông pă ƀing gơmơi pĭt wơr, yang sat ñu rai. Ñu plư ƀing gơmơi, ñu jak ƀing gơmơi nao jơlan ñu. Ơ Khua Yang ah, gơmơi pĭt laih, gơmơi dơr tah. Gơmơi thâo hluh tah, gơmơi thâo ƀuh lŏn pă hiam, gah iâu, gah hnuă, gah djơ̆, gah geh găl. Yua gơmơi pĭt kơ dram nam, pĭt mơ̆ng tơlơi mơak, pĭt mơ̆ng điện thoại, pĭt mơ̆ng Zalo, pĭt mơ̆ng Facebook, pĭt mơ̆ng YouTube, pĭt hăng mơnơ̆ng mơak lŏn tơnah. Ngă brơi gơmơi wơr bĭt hĭ Ih, ơ Khua Yang. Čang rơmang Ih djru gơmơi pơtô anai, kiăng kơ gơmơi pơdưh nanao, čang răng, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni Ih, čoh pơtră Ih laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ƀen. Guah anai hmâo tơpul adoh, tơpul tal klâo. Tơlơi adoh pơhiăp Amăng hră Tơlơi Adoh mrô 103 lăn 1 lăn 2 ñu čih tui anai: Ơ bơngăt kâo, pơpŭ bơni bĕ kơ Yêhôwa. Hơget tơlơi hmâo amăng kâo, adoh bơni bĕ kơ anăn hiam klă Ñu. Ơ bơngăt kâo, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa. Anăm wơr bĭt ôh khul tơlơi bơni hiam Ñu hmâo ngă. Tơdang yap glaĭ khul bruă hiam Ơi Adai hmâo ngă, sĭt ƀing ta ƀu anăm djơ̆ yap ôh. Ƀôdah pran jua hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai, pul adoh tal klâo, rai mơ̆ng ƀing tha sang yang, sang Adai tring Čư̆ Pah, tring Ia Grai Sô. Mrô 533, adoh bơni lu hloh. Tring Čư̆ Pah hăng tring Ia Grai, ñu hmâo ƀing sang Adai plei Kŏ, plei Ƀui, plei Brŏng, Ia Sao, Kênh Ngŏ, Kênh Čŏp, plei Mrŏng, plei Dŭk Plui, Ia Grăng, plei Breng, Blang Sa, Blang Dua, Ia Tŏng, laih lu boh anih jơnum anet lăm kơ tring gah yŭ. Rơkâo pul adoh tal klâo. Đĭ rai pơ anăp adoh bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta ba tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi pơjơnum pơđih ai tơlơi đaŏ ană Jrai ƀing ta mơguah anai. Hmâo sa čô ƀing đaŏ rai mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Thung Dôr anăn ñu Y Tưng. Kiăng adoh bơni kơ Ơi Adai, mrô adoh 196. Brơi kâo jing tơlơi pơmơak kơ arăng. Rơkâo kơ Y Tưng. Ƀu mơ̆n Ih pơdjăp anih ƀơi rŏng lŏn tơnah. Lu mơnuih djai amăng tơlơi soh sat. Čang bĕ tơlơi bơngač bơni kơnăm mơmŏt. Brơi mơnuih rơngot rơngot hmâo tơlơi mơak. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Amăng tơlơi hơdip kâo. Brơi arăng ƀuh Yêsu. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Ơ Khua Yang kar kaĭ. Brơi kâo jing tơlơi mơak kơ ƀing mơnuih ră anai. Ră ruai bĕ tơlơi Yêsu, tơlơi Ñu thâo khăp. Ñu jing Pô mơyang hmâo tơlơi pap. Arăng či đaŏ kơ Ñu tơgơ̆ Ñu ƀu klă. Tơlơi hiam Ih dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Amăng tơlơi hơdip kâo. Brơi arăng ƀuh Yêsu. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Ơ Khua Yang kar kaĭ. Brơi kâo jing tơlơi mơak kơ ƀing mơnuih ră anai. Pha brơi hrup hăng Khua Yang pha brơi kơ ih. Khăp kar hăng Khua Yang khăp Hăng mơnuih tơdu brơi Ih thâo pap thâo djru. Amăng bruă khŏm hmâo tơlơi kla si. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Brơi kâo jing tơlơi mơak. Amăng tơlơi hơdip kâo. Brơi arăng ƀuh Yêsu. Brơi kâo jing tơlơi mơak, Ơ Khua Yang kâo rơkâo. Brơi kâo jing tơlơi mơak kơ ƀing mơnuih ră anai. Ƀing ta ba tơlơi hơ̆k mơak bơni Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng hơdră tal blung ƀing ta jơnum truh mơ̆ng anai dưi pơgiŏng hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Jơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi guah anai hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Rơkâo kơ khua pơtô Rơmah Čep iâu laĭ. Bơni kơ Ơi Adai jơ̆ng hơdră tơlơi jơnum guah anai. Rĭm čô ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih, Ơi Adai Ama pô mơyang kơ abih bang. Ih jing pô blung hlâo laih pô đŭt tơdơi. Ih jing Ơi Adai năng lăp gơmơi kơkuh pơpŭ, năng lăp gơmơi adoh bơni, năng lăp gơmơi pơpŭ pơyom. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Ih bŏ hăng tơlơi khăp pap kơ ană mơnuih mơnam gơmơi. Tơdang gơmơi jing mơnuih soh, Ih brơi Ană Ih Yêsu Krist djai hrua kơ tơlơi soh gơmơi. Bơni hơơč anăn Ih prŏng prin biă mă. Ih pô pha brơi tơlơi pap Ih kơ abih bang ană mơnuih mơnam gơmơi. Ih hmâo ruah iâu gơmơi jing plei pla Ih, mơnuih lŏm kơ Ih, gơmơi jing ană bă Ih khăp hơeng biă mă. Ơ Ama, amăng hrơi anai, amăng sang Ơi Adai Ih, amăng Jrai Pleiku gơmơi, hmâo tơlơi pơjơnum, đĭ ai, bŏ hăng tơlơi yôm phăn biă mă. Dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt mơ̆ng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Lŏm ta tơlơi yôm phăn, tơlơi mơsêh mơyang Ih, ngă brơi kơ tŏng krah tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi anai. Mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč Ih, pơyơr pran jua, tơlơi pơmĭn, tơlơi iâu laĭ gơmơi kơ Ih. Wơ̆t gơnam gơmơi hmâo, gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih. Ơ Ama, Ih pha brơi ding kơna Ih mơ̆ng ataih rai truh pơ anih gơmơi anai, amăng sang Ơi Adai Ih, pơtô brơi lŏm ta tơlơi yôm pơphan amăng tơlơi hơdip gơmơi. Kiăng hơdip thâo huĭ pŭ Ih, thâo ngă pơmơak kơ anăn Ih. Amăng anŭn gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi pô lu wơ̆t gơmơi soh glaĭ hăng Ih, ngă pơrơngot Ih, ngă pơruă Ih. Ơ Ama ah, gơmơi ƀu huĭ pŭ Ih ôh. Gơmơi ƀu gưt asăp Ih ôh. Gơmơi ƀu rơbat tui jơlan Ih ôh. Ơ Ama ah, gơmơi rơbat tui jơlan lŏn tơnah, hơdip tui asar đeh tơlơi gơmơi khăp gơmơi pô. Ơ Ama, mơguah anai gơmơi hmư̆ boh pơhiăp Ih. Ih kiăng gơmơi tŏh lui hĭ abih bang tơlơi asar đeh mơ̆ kiăng gơmơi buh hĭ ao tơlơi mơsêh mơyang, tơlơi rơgoh hiam mơ̆ng Ih, rơkâo Ih pô mă pha brơi kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ lŏm ta tơlơi yôm phăn mơ̆ng Ih. Gơmơi jing mơnuih soh tơdu kơƀah Ih, gơmơi kơnang Ih dưi pơplih pran jua tơlơi hơdip gơmơi. Mông anai mă, kiăng gơmơi dưi jing mơnuih rơgoh hrup Ih rơgoh. Ơ Ama, mông anai gơmơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih. Ih pơtô brơi gơmơi, kiăng kơ gơmơi mông anai thâo huĭ pŭ Ih, rơbat tui jơlan Ih. Hơdip ngă pơmơak anăn Ih, kiăng kơ ba glaĭ lu mơnuih glaĭ Ih găn mơ̆ng tơlơi hơdip abih bang ƀing ană bă Ih, dơ̆ng mơ̆ng ƀing đaŏ, ƀing ding kơna Ih, ƀing mă bruă Ih, ơ Ama ah, kiăng buh mă ao tơlơi bơngač mơ̆ng Ih. Tơl arăng ƀuh tơlơi hơdip gơmơi, arăng bơni hơơč anăn Ih, đaŏ kơ Ih, huĭ pŭ Ih, rơbat tui amăng tơlơi juăt yôm pơphan Ih. Ơ Ama, mông anai rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n rĭm čô gơmơi hmâo hmư̆ laih boh pơhiăp Ih, kiăng gơmơi hơdip ngă tui. Laih dơ̆ng rơkâo Ih dŏ hơbĭt djru abih bang bruă Ih hmâo pha brơi, dơ̆ng mơ̆ng ƀing tăt gai tră, ƀing pô pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč anăn Ih. Laih anŭn hăng ding kơna Ih, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi rơgơi, thêm brơi kơ ñu tơlơi pap Ih, thêm kơ tơlơi pap. Kiăng kơ Ih pô dŏ hơbĭt djru ñu či pơtô boh pơhiăp Ih amăng tlam anai. Ih pha brơi ñu pran kơtang mơ̆ng Ih. Ih bă blai ñu Yang Bơngăt Hiam Ih. Ơ Ama ah, abih bang bruă dơ̆ng mơ̆ng guah anai truh klăm kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua Ih dŏ hrŏm. Laih anŭn tơlơi mơyang Ih dŏ amăng rĭm čô gơmơi. Mông anai Ama ah, gơmơi pơyơr jao abih bang hơdră tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ anai amăng tơngan mơyang tơlơi pap Ih. Gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ ƀen. Thưa quý đầy tớ của Chúa cùng quý tôi con Chúa, chúng ta vui mừng cảm tạ ơn Chúa một buổi sáng thật phước hạnh khi chúng ta tham dự buổi bồi linh ngày hôm nay. Thay cho ban tổ chức cùng cảm ơn mục sư Nguyễn Hữu Bình, Tổng thư ký Tổng Liên Hội đã sắp xếp thời gian đến bồi linh cho anh em người Jrai chúng tôi tại Pleiku. Rất tiếc vì chiều nay mục sư có việc phải bay về thành phố Hồ Chí Minh, nên sáng nay thì ban tổ chức cũng có một món quà nhỏ để gửi cho mục sư. Trân trọng kính mời mục sư đến phía trước. Và xin mời mục sư Nguyễn Hữu Bình lên phía trước và xin mời mục sư Hanh, ủy viên Tổng hội đại diện cho anh em người Jrai, gửi quà cho mục sư. Đến phần thông báo, tôi xin thông báo là chiều chúng ta bắt đầu lúc 13 giờ, 13 giờ 30 là mục sư Bùi Đên sẽ hướng dẫn chương trình và mục sư Dương Quang Hòa sẽ giảng bồi linh buổi chiều. Và các ban hát xin sau giờ chúng ta kết thúc buổi sáng, theo yêu cầu của các trưởng đoàn thì chúng ta sẽ ở lại, xếp hàng tập một lần một câu duy nhất. Lại ban hát số 4 gồm có các chấp sự thuộc Chư Prông và Đức Cơ do mục sư nhiệm chức Rơčăm Xuân hướng dẫn. Rồi ban hát số 5 gồm có các chấp sự tại huyện Chư Sê và Chư Pưh cũ do mục sư Nay Eli sẽ hướng dẫn. Xin các chấp sự chúng ta nán lại sau giờ này, hai bốn khu vực đó ở lại chút xíu sau khi chúng ta ăn cơm. Rồi hội thánh nào chúng ta đặt cơm, rồi sau giờ này chúng ta liên hệ với ban ẩm thực để nhận cơm. Và ban tổ chức chúng tôi cũng có một bữa ăn thông công Xin trân trọng kính mời các đầy tớ của Chúa là các chủ lễ, ủy viên tổng hội, ban đại diện, ban hiệp nguyện Jrai, ban hiệp nguyện Bahnar, rồi ban âm thanh ánh sáng, ban tiếp tân trật tự gồm ông và bà. Chúng ta qua phòng ăn chi hội Plei Breng để tham dự một bữa tiệc thông công nhẹ với ban tổ chức của chúng tôi. Bây giờ chúng ta cùng nhau đồng đứng lên. Ta iâu laĭ Ơ Ama gơmơi, adoh Haleluya. Và sau đó chúc phước là mục sư Nguyễn Hữu Bình. Ƀing ta iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kah arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kah hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Nhân danh Đức Chúa Trời Ba Ngôi Hiệp Một, nguyện xin tình yêu không bao giờ vơi cạn đổi thay của Đức Chúa Cha, ân điển hằng dư dật của Đức Chúa Con, sự cảm thông, quyền năng và sự khải tỏ của Đức Thánh Linh giúp cho từng tôi trai tớ gái của Ngài. Chúng con dầu ở trong hoàn cảnh nào, làm việc gì, chúng con đều là một người sống tin kính để góp phần mở mang vương quốc Đức Chúa Trời ngay trong lòng người, lan tỏa khắp đất và làm sáng danh Chúa giữa đời, từ nay cho đến ngày Đức Chúa Giêsu Christ tái lâm. Amen. Abih hơdră jơnum pơguah anai.